Kan han tabloe nyan, tapi HP kenapa trok 15 juta, 20 tabloe? Na pernah anggota dewan geuduek sampéng lôn buka HP model lipat nyang na. Blah buka peue Samsung lé. Hana teupeue nan, suak geupeuleumah lôn kalon lagak that. Dudoe na ureuëng kaya di Pidie Teungku. Meunyoe neujak u Tiro na ureuëng kaya Cut Ali, gobnyan moto Hummer geupakée awai. Pernah geupeuék lôn lam Hummer gobnyan. Ya, lôn kalon that HP gobnyan model nyan. Rupanya dudoe meurumpok lom, lôn tanyong hana neupakée lé geuh HP nyan. Ho ka HP uroe nyan? Ka reuloh Teungku, geusue teuk. Ha, ka reuloh. Keunong layar Teungku ipéh lé aneuk miet. Man peujeuet hana neugantoe, gantoe layeue mantong 13 juta Teungku. 13 juta gantoe layeue. Itanyoe 13 juta ganti istri. Droeneuh mi ka neujak keunoe peue tujuan? Nyak kalon lôn. Ureuëng geupeugah tapeugét khanduri mulod taharab syafaat bak Nabi Muhammad. Nyak. Adak kheun tapeugét mulod na cara laén meurumpok cit syafaat bak Nabi. Meusti tameuseulaweuet beuleu meurumpok cit syafaat bak Nabi, tidak mesti kita lakukan maulid. Teuma pakon tapeugét khanduri maulud, tapeugét santunan aneuk yatim lom. Luar biasa, teuta-eu tanyoe, teuta-eu inoe gampông Bireuen Puntong nyoe. Teuta-eu rumoh Bibi Raya, keudè Bibi Raya kan, alhamdulillah tanyoe bèk peugét na santunan aneuk yatim, meurumpok aneuk yatim 400 ribèe sidroe. Tapi meunyoe ta-eu dubnoe toko, dubnoe keudè, dubnoe ureuëng kaya, ilôn lôn pike peuet-peuet juta sidroe. Meukeubah péng lom sijuta leubeh keu thon ukeue. Nyan ka gét, bak tapeugét ka gét. Tapi aneuk yatim nyoe peureulèe tateupeue lé geutanyoe ipajoh bu kon sithon sigoe. Hinoe keu desya geutanyoe, Pak. Tanyoe rumoh ubé raya, moto cukôp mewah. Tajak u haji lapan-lapan goe sapo ka kadang. I sampéng rumoh tanyoe aneuk yatim. Lakèe meu'ah, Pak, kon hana lôn hargai droeneuh nyang jok 400 ribèe dak neuyue jok bak lôn sang han trok cit dit nan. Tapi coba neubayangkan uroe nyoe 400 ribèe tajok, meunyoe seumpat mulod ukeue barô tajok lom. Tanyoe 400 ribèe malam nyoe lakèe meu'ah tabeudôh tateubiet inoe tajak u keudè tajak jieb espresso tapajoh mi na meulimong habéh péng nyan. Sigoe duek, Pak. Taroklah tanyoe sidroe, tanyoe sidroe dua uroe nyan péng nyan habéh. Nyang ngon tajieb-jieb ie meunyoe tajak mubloe lôn tuan rasa cit, han sapeue tak, hana teupeue bloe lé, sang-sang ka hana teupeue bloe kan. Jinoe padum yum saka, padum yum minyeuk, padum yum boh manok, padum, padum, padum. Meunyoe meunan ngon 400 ribèe nyan hana jiteumeung bloe mubajèe barô pih saboh. Keucuali jak bak lhèe limong. Ilôn adak jeuet meunoe, Teungku. Adak jeuet bèk sithon sigoe tabantu aneuk yatim nyan. Bila peureulèe PNS-PNS nyang na di Bireuen nyoe, Bireuen Puntong. Ureueng-ureueng kaya nyang na di Bireuen Puntong nyang na-na. Bila peureulèe tapeugét mingguan. Mingguan, ka hana tiep uroe, mingguan. Beuna ureueng jak kutép péng tajak jok bak rumoh aneuk yatim nyan. Nyan barô. Bèk sampai tanyoe itamong dalam ayat, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Tahukah engkau, kata Allah, pendusta agama. Pendusta agama, wahai Tuhan, nyan ban geucap geutanyoe lé Allah. Ureueng sulet ngon agama. Siapa mereka? Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Ureueng nyang sulet nyoe, nyang sulet lam agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, mereka yang menghardik anak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, dan mereka tidak mau memberikan makan kepada fakir miskin. Jadi nyang ka tapeubuet lé geutanyoe nyoe kon salah, Pak. Tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, mulod sigoe. Seolah-olah na anggapan bak geutanyoe aneuk yatim ngon fakir miskin nyan meunoe takheun nyoe pajoh ju beutroe kali nyoe, nyoe meunyoe na umu panyang thon ukeue kubi lom. Hanjeuet meunan. Uroe nyoe aneuk geutanyoe i rumoh puta ipajoh, Pak. Lheueh tabloe nyoe tabloe jih teuh tajak lé peusan lom sabe-sabe peusanan macam. Aneuk yatim juga menginginkan demikian. Uroe nyoe aneuk-aneuk geutanyoe manyak bak lahé ka bebe na nyang teungoh maén balon nyan, teuh malam teungeut aneuk nyan ngon HP, peureulèe HP. Aneuk-aneuk yatim juga menginginkan demikian. Maka mudah-mudahan deungon tapeugét dakwah malam nyoe nyan keuh beuna. Bila peureulée rata rumoh tapeugét celeng rata-rata rumoh, celeng anak yatim. Beuna soe jak kuteb teuk. Paleng kureueng 10 ribée, 5 ribée taleubeh péng tatiek lam celeng nyan teuk beuna ureuëng peusapat tabantu anak-anak yatim. Nyoe sangkira meunan tapeugét di Aceh nyoe lôn tuan rasa hana lé fakir miskin, hana lé aneuk yatim lagée-lagée. Ya. Jadi itu yang pertama. Jadi tapeugét khanduri maulid, maulid yang kita adakan bukan hanya sekedar mengharapkan syafaat Nabi. Tapi lebih daripada itu, maulud yang tapeugét nyoe adalah untuk tabuktikan cinta geutanyoe kepada Nabi. Cinta kepada Nabi. Allah Ta'ala melihat manusia pada tiga macam. Allah geukalon tanyoe bak lhée macam. Rukon seumayang 13 peukara, teuk meunyoe kon talôn peugah na gurée-gurée tanyoe nyoe pat. Masuk na Abi Muzakir. Lôn tuan jameun watée lôn dakwah u Lam Ateuk meurumpok beliau. Ituri di Lam Ateuk beliau, sampai ureuëng-ureuëng awak-awak dayah Lam Ateuk ipeugah nyan Teungku Peureulak. Teungku Peureulak. Rupanya watée ka meurumpok keunoe, lôn tanyong langsung bak gobnyan, lôn jak bak dayah gobnyan uroe nyan, ka Sungai Raya rupanya. Jadi, teuh lôn tanyong-tanyong di Lam Ateuk, "Deh, Teungku Peureulak na turi?" Mandum ituri Teungku Peureulak. Meunyoe tatanyong Teungku Sungai Raya na ituri. Malam barosa jih lôn tuan meurumpok ngon aneuk Abu Lam Ateuk di Lamno. Ya, lôn jak dakwah di Lamno na dua boh dayah. Teumasok di dayah Lamno malam barosa, lheueh nyan di Lhong ban dua boh dayah cabeueng dayah Lam Ateuk. Lôn tanyong bak gurée-gurée nyan, na neuturi Abi Muzakir, gurée kamoe, pulan, oh, kiban taturi kamoe saboh leting Teungku awai. Na nyang geupeugah awai lôn BO, na gurée-gurée rayeuk mandum turi beliau, beliau na di teungoh-teungoh geutanyoe. Hadirin yang berbahagia, jadi tapeugét khanduri maulud nyoe kan, untuk tabuktikan cinta geutanyoe kepada Nabi, nyoe lôn ulang lom atasan, karena Allah melihat kita pada tiga macam. Allah geukalon tanyoe bak lhée macam. Rukon seumayang 13 peukara taklok keupada lhée peukara. Bahasa ureuëng beuet taklok, nyoe bahasa geutanyoe terbagi kepada tiga macam. Ata 13 nyan teubagi keupada lhée. Yang pertama qalbi, yang kedua qauli, yang keulhée fi'li. Di sinilah penilaian Allah pada kita. Yang pertama qalbi. Rukon qalbi saboh. Rukon kalbi saboh, niet. Nyoe nyang iduek lam até, niet. Niet lam até nyan saboh. Sidroe ureuëng geuseumayang, niet tuwoe geukheun han jeuet pakék seumayang nyan. Niet. Maka inilah penilaian Allah pada hati. Meunyoe reuloh niet, reuloh seumayang mandum. Saboh reuloh niet ban 13 jih han jeuet pakék. Maka niet, Allah melihat manusia pertama pada hati. Até beugét. Nyoe lôn tuan rasa kon hanya manusia, kon hanya Allah Taala, manusia juga melihat manusia pada hati. Keu nyoe mi kan? Sidroe ureuëng inong lheueh geumeukawen dudoe aneuk miet ka limong boh, keucewa, lakoe brok akai. Sehingga curhat di Facebook, curhat di TikTok dengan laki-laki lain. Ban na teungku sidroe geucurhat bak teungku, "Teungku, pakri lôn teungku? Pakon lakoe lôn kok brok akai teungku? Kok brok akai teungku?" Aci neukirém gamba lakoe neuh. Plak geukirém, "Ganteng kah?" "Ganteng teungku, tapi nyang mangat ku gantueng." Kok brok até geuh teungku, lagée jén gobnyan tiep malam geupoh lôn. Lôn meunyeusal teungku. Meunyeusal lôn teungku. Tadeng aneuk miet padum boh? Limong. Alah, teulat that kau meunyeusal. Pertama, manusia itu juga melihat pada, tabeudôh tajak bak jalan itam. Ternyata ada galian. Tajak bak jalan na tutu reuloh. Di titi itu ada pamflet. Ituléh bak pamflet nyan, "Hati-hati." Bak pamflet itu, ituléh hati. Neuseutèl beupah ju ilèe, bèk neugok-gok lé nyan. Satu, alamat kupakat tuka. Geuyue ék geuh nyan keunoe, kutreun lôn keunan. Ilôn jeuet kuatée teubak kan. Lahé ulang taloe ming puan jeuet tu. Ka. Ci neukalon bak tulisan bak jalan, bak titi jeumbatan rusak ada tulisan hati-hati. Padahai tanyoe jak ngon Honda, tanyoe jak ngon moto, nyang mé moto, nyang mé Honda, ureuëng teubleuet keu ureuëng buta mé. Kenapa tidak tulisannya karena kita melihat dengan mata, atau ada meudeh tulisan mata-mata, titi rusak. Bèk neupet mata nyoe, rhot lam titi reuloh. Teudong moto, teudong Honda ngon rem. Kenapa tidak ditulis rem, rem, jembatan rusak? Tapi tulisannya hati-hati. Kenapa? Meunyoe até brok, dak beugöt that imat rem, teutap rhot lam lhok. Idong polisi, sitôp lé polisi, "Ho, ho, ho, Pak." Nyoe geukheun lé ureuëng mak nyang ba moto nyan karena brok até, "Peue ho, ma keuh ho?" Buam geupupok polisi, ganyat-ganyat meusigoe ngon polisi mati. Kenapa bisa celaka? Até brok. Maka penilaian Allah pertama pada manusia adalah pada hati. Na titi, titi siratal mustaqim. Bak titi siratal mustaqim juga ada sebuah tulisan, hampir sama dengan titi yang ada di dunia tulisan. Tapi tulisannya, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Hari ini, kata Allah, "Yauma la yanfa'u malun," uroe nyoe hana manfaat harta ngon aneuk, "illa man atallah," kecuali yang datang berjumpa dengan Allah. "Man atallahu biqalbin salim," ureuëng nyang gét até. Meunyoe gét até, titi di dunia seulamat, ternyata titi di akhirat juga seulamat. Meunyoe seulamat bak titi siratal mustaqim, di penghujung titi tersebut adalah syurga tempatnya. Meunyoe meunan penilaian Allah pertama pada manusia, hati. Saboh. Keujeuet ureuëng beugét até. Yang kedua, rukun qalbi, rukun 13 bunoe taklok kepada rukun qauli. Qauli perkataan, bacaan, babah geutanyoe. Jadi, meunyoe beutôi niet, hana beutôi baca, han geutueng lé Allah engkau seumayang geutanyoe. Han geutueng. Fatihah geutanyoe bak tabaca salah. Le that-that geutanyoe nyang salah dalam bacaan. Meunyoe meunan han geutueng lé Allah. Peue lom nyang jeuet keu rusak makna kadang-kadang. Satu contoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Sidroe ureuëng geubaca meunoe, Pak, cit neuteuku deungoe nyoe, kadang-kadang hana peurhatian nyoe. Meusi sidroe ureuëng meunoe geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Nyan meunyoe lagée nyan bacaan geuh nyan lam seumayang, bateue seumayang. Meunyoe baca khutubah, bateue khutubah. Nan teupat bateue, salah bacaan geuh nyan. Pat salah. Qul huwallahu ahad geuh nyan baca, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Ahad nyan dua boh tulisan. Meusi tacok pulpen, tacok spidol, tatuléh bak bintéh ahad, alif, ha, tatarek beupanyang bak ujong dai maté, ahad. Tatuléh saboh teuk alif, ha, bak ujong jih ta dua titik maté, ahad. Pat nyang membedakan dai dengan ta? Ternyata kembali kepada tajwid jameun. Tajwid ureuëng jameun geupeurunoe meunoe, maté ba tinggai beuk. Maté ba tinggai beuk. Maté dai tinggai. Ha, meunyoe deuk ramé ureuëng tinggai. Cit geutanyoe ulée teukeumpeuen saja. Meunyoe maté ba tinggai beuk, ulul albab, ba maté ujong. Maka tinggai beuet, saban lagée ibeuet that nyoe neukalon. Ulul albab. Beuet ujong. Meunyoe mad idah ibeuet tinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Nyan barô dai mati. Tapi meunyoe hana imeusu deuk, ahad puntông, nyan ta mati. Ma pakon, soe peugah Teungku? Nyan surah Abu Paloh Gadeng lôn peugah bak droeneuh jameun. Watée lôn ikot-ikoti Abu Paloh Gadeng nyang geupeugah lé Abu Paloh Gadeng. Meunyoe khutubah Jumat meunan, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad," bateue khutubah. Ha. Tapi nyan bék salah peubuet. Geutanyoe biasa meunan, bak gurée tadeungoe meunoe, tapeubuet laén. Saban lagée ureuëng takbiratul ihram. Watée geuyue takbiratul ihram nyang beutôi kiban. Cara takbiratul ihram geutanyoe nyang peurtama kon beurdiri beutôi, beubeutôi tadong lé beutimang, barô tateukeubi. Teutabeuet jaroe, nyoe jaroe geutanyoe nyoe paleng kureueng nyoe binéh ôn punyueng teuh atawa seuteuntang bahu. Allah. Pat tapeuduek jaroe nyan? Di miyueb dada, di ateueh pusat. Payah tapraktek jih, Pak, tangan. Allahu Akbar. Nyoe dada. Pusat hinoe, peuduek jaroe hinoe. Meunan cara. Tapi ternyata di lapangan ureuëng nyang peubuet nyan le that nyang aneh-aneh. Na ureuëng teugeuteukeubie deungku sab aki wie lé ukeue, aki uneuen likot. Geudang beungeundireng bacut. Allah, teugeubeuet meunoe lagée keuneuk top daboh nyan. Allahu Akbar, sampéng beudôk. Na ureuëng geuteukeubie geutulak ukeue ilée barô geutarek u likot. Allahu Akbar, geutarek u likot. Na ureuëng nyang takeubi, nyang abéh gura lom geuhayôn jaroe ilée phon. Usalli. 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 Usalli fardal maghribi. Salasa. Allahu Akbar. Gurée teusaboh watée peubuet ka laén-laén. Na nyang gawat lom. Allahu Akbar, jaroe bak dada geupeuduek. Nyang meunoe geupeuduek jaroe lagée ureuëng sujud. Nyoe na tanyoe pernah keujadian di Aceh Pidie jameun. Rata-rata ka meunoe dum. Aléh peue aliran, wallahu a'lam. Na nyang gawat lom takbir, geu-eu u langét ilée phon. Geubeuet jaroe kok manyang. Allah, meugeuputran bacut-bacut. Allah. Entah geupeuduek akbar miyueb that keudeh. Jaroe keudeh jaroe, bak Sony Ericsson jaroe. Meunyoe ka tapeubuet, tapeubuet beupah, hana tapeubuet ka keutan ni keudeh. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan Teungku ci neukalon. Nyoe bék salah peubuet nyang lôn keumeung peugah. Bék enteuk teuh lôn peugah, "Qul huwallahu ahad," beuna deuk. Beu meusu deuk ahad. Salah bak peubuet. Ibu dong aneuk muda idong di imum. Teungoh idong imum tinggai amanah Teungku Wahid asai maté dai tinggai deuk. Nyang keu tinggai deuk nyan nyang na tinggai. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Nyan meunyoe nyan lagée nyan cara, ka jeuet woe jak pajoh bu lé gisa keulayi teuh. Nyan neureuleuh. Tabaca qul huwallah, qul di tenggorokan, qul. Qul huwallahu ahad, katakan Tuhan itu satu. Tapi tanyoe tabaca bak ujong lidah, qul. Qul huwallahu ahad, nyan bék ôk sahoe nyan, nyoe hana tatu'oh nilai. Qul huwallahu ahad, adapun kul, akala ya'kulu kul, cit nyang bak Qur'an. Makna kul makan. Maka orang Arab, entah yue bak tanyoe, "Tafadhal ya akhi, kul." Silakan, hai saudaraku, makan. Meunyoe roh lam seumayang nyan tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallah," ujong lidah, "Qul huwallahu ahad." Teupeue makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Malaikat geubli watèe ma keu bu ka lheueh Tuhan geuyue pajoh. Meuramah. Ilôn mi teuh neusujud bak tika peue ta neukheun. Teuh sujud bak tika lam seumayang peue ta neukheun. Ha? Jatuh bangun? Lam seumayang. Subhana rabbiyal. Aci teungku deungoe lôn baca. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nyan ka jameun salah. Soe peugah salah teungku? Nyang keu lôn peugah salah. Pat salah jih? Ya, meunan cara tanyong. Salah jih meunoe. Iji kalimat a'la itu ada dua. Yang pertama, a'la bermakna tinggi, a'la aleh phon, aleh a. A, meunyoe aleh a takheun. Meunyoe aleh ipoh in, ain, lareukueng teuh. Ain, ain. Meusi aleh ipoh in teubareh peue? A. Meunyoe in ipoh in peue ta takheun, teubareh peue? Nyang kheun ok na. Aleh ipoh in teubareh a, in ipoh in pi teubareh a. Meunyoe meunan pat beda. Nah, meunyoe meunan meunoe cara baca jih, ci deungoe beugét. Meunyoe kon tanyong bak gurèe keulai, nyoe hana susah tadakwah malam nyoe, pak gurèe-gurèe dari lam ateuek nyoe ho geujak, ilôn na cit lam keuleumbu bak kudupiet. Subhana rabbiyal a. A beuteuhah babah. A. Alèh nyan ain beumu'ot lam rukung. Subhana rabbiyal a. Ya, bui tamong in. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sebab alèh ipoh in. Nyan cit teh masing-masing keudroe. Nah, nyang teuh geuteh sayang, oh, subhanallah, oh, oh, na tai, jeuet buhai deungku hai. Payah lagak seumayang nyang geutueng lé Allah, payah. Keucuali seumayang lagèe heuet geutanyoe. Uroe nyoe seumayang ka lagèe heuet geutanyoe, ka lagèe heuet Allah dum. Seumayang lagèe heuet geutanyoe, maka na ureueng tajam that-that seumayang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, hom ya Allah, meunyoe tung, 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 jok gob deh. Nyan ka lagèe heuet Allah. Satu contoh nyang paleng tolom. Di antara dua sujud tabaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyan meunyoe lagèe nyan tabaca, meunyoe roh teuh tabaca, teuh taboh makna lagak. Rabbighfirli, neupeuampôn lôn ya Allah, basa Aceh. Warhamni, neusayang keu lôn ya Allah, warhamni. Wajburni, tutup kesalahanku ya Allah, wajburni. Nyan meunyoe taboh makna mandum geuh ju warfa'ni, neuangkat derajat lôn, warzuqni, neubri rezeki keu lôn, wahdini, neupeutunyok lôn, wa'afini kan, wa'fu anni dan sebagainya. Geuh ju. Tapi karena tanyoe salah bak tabaca, pulom tajam-tajam bacut, tamuphom makna pih han, ban taduek lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni waduburni," takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ci tanyong bak aneuk miet nyoe payang na beuet, ci lop kamus, ci eu peue makna dubur lam kitab. Maka na kubul dan dubur. Kubul dari depan, dubur dari belakang. Makna dubur, basa Aceh ju, nyoe basa Aceh malam nyoe. Ya kan? Ngak muwoe seumangat Aceh lom. Makna dubur bahasa Aceh, leubo. Nyang tapéh-péh likot nyoe bak tapeuduek dompet, nyoe boh punggong geuboh nan basa Aceh. Leubo, nyang keu ata i dalam bak tuek. Meunyoe meunan teuh lam seumayang waduburni takheun, nyang keu nyan makna. Teuh taboh makna, "Rabbighfirli," neupeuampôn lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Cong hana geutanyong lé Allah, leubo awai hanjeuet pakai lé ya. Reuloh. Nyang keujeuet na peue tapreman droe teuh, bèk neupike ka hebat that, hana meurunoe-meurunoe droeneuh, ya, gurèe dum sagoe. Ibi puntông that jai ka dayah. Hana neujak u dayah meuramah. Nyang pat dayah Abi Salahuddin sagoe nyan. Abi Muzakir ho ka lheueh, ya Abi Muzakir bak hana ureueng geupeugah dayah. Artinya hantu-hantu ijak beuet keunan. Ya, nyang lagèe nyan keuneuk mubuet lagèe di Arab. Di Arab na meuseujid, meuseujid jin. Nyan keuneuk peugah dayah, dayah jin. Nyang ubena jin-jin ka jak-jak keunan. Lakèe meu'ah gurèe lôn. Gurèe lôn ya. Ka. Mantong nyoe dub jin mantong na meuseujid di Arab, meuseujid jin. Di Samalanga na meuseujid jin. Dub jin mantong ijak meuseujid. Maka tanyoe sampoe meuseujid hana tajak u meuseujid, leubeh bahaya tanyoe ngon jin nyan. Ka, meunyoe meunan kita kembali kepada penilaian Allah. Pertama, Allah menilai manusia hati. Yang kedua, perkataan. Ya, qauli. Nyang keujeuet teugat até beugöt, babah aneuk dua. Babah beugöt, até beugöt. Maka ada sering orang mengatakan, "Teungku, nyan ungku babah lagèe nyan, Teungku, meunyoe babah jeuet tadeungoe, tapi até nyan, Teungku, hana göt ureueng nyan." Nak meudeh meugeutong teugat niet hana göt Fatihah dia. Meunyoe ka göt até beugöt babah, meunyoe göt babah beugöt até, meunyoe babah insya Allah, insya Allah ke depan até meuhantu le. Ilôn na peugah tau. Tapi ini penilaian Allah. Dua. Yang ketiga, ada rukun fi'li. Buet bahasa Aceh. Rukuk, iktidal, sujud. Bak sujud nyan na lom anggota sujud. Dikala anggota, salah satu daripada anggota sujud hana keunong bak teumpat sujud, han geutueng sujud tanyoe, han geutueng sujud, han geutueng seumayang. Watèe tasujud, yang pertama yang harus mendekap ke tikar, dhoe, dahi, nyan dhoe beukeunong bak tikar. Yang kedua, dua jaroe beukeunong bak tikar. Ka lhèe. Nyang keulhèe, dua teuôt beukeunong bak tikar. Lhèe, dua teuôt, dua jaroe, tambah dhoe, limong. Alheuh nyan beuna lom gaki, ujong gaki beukeunong bak tikar. Sidroe ureueng geusujud paih dhoe ka keunong bak tikar, jaroe bak tikar, teuôt bak tikar, gaki geujungkat u langèt. Sah sujud? Gaki ka beutôi bak tikar, teuôt geubeuôt bandua lagèe ureueng push up, geutueng lé Tuhan? Teuôt keunong, gaki keunong, jaroe tapeuduek siblah, siblah tabeuet peumanyang sira taseumayang, geutueng lé Tuhan? Han. Jaroe keunong, teuôt keunong, gaki keunong, dhoe tacunggok lagèe baneng meunan, geutueng? Meunyoe hana beutôi anggota tujoh bak taseumayang, silakan anda ditunggu oleh tujuh tempat, yaitu nuraka, nuraka tujoh. Maka bak tujoh-tujoh bahaya that, Pak. Ayat-ayat tujoh, Fatihah tujoh boh ayat. Uroe geupeugah lé Allah dalam satu minggu 7 hari, tujoh. Aulia-aulia tujoh. Jenderal jeuet nyan jak sikula, jak dari tentara macam sehingga mendapatkan tujoh neuk bintang, itu pangkat tertinggi. Ubat sakét ulèe nyang pernah terkenal bintang tujoh. Guha yang dikenal di Aceh, Guha Tujoh di Laweueng. Pemain bola yang terkenal di dunia, Cristiano Ronaldo, nomor 7. Tujoh. Lam seumayang anggota tujoh beugöt tajaga, karena ditunggu oleh neraka tujoh. Pancuri yang terkenal di Aceh, pancuri tujoh. Maka hana payah lé tamah lapan, hai tem maju droeneuh karena tujoh ka itôb lé awaknyan. Burông nyang ithèe di Aceh, burông tujoh. Hana mupat rahasia nyang tujoh-tujoh. Meunyoe meunan perbuatan geutanyoe geunilai lé Allah. Kalau salah perbuatanmu, rugi hatimu. Salah perbuatanmu, rugi perkataanmu. Meunyoe meunan tiga macam penilaian Allah, barulah Allah cinta kepada kita. Até beugöt, babah beugöt, buet beugöt. Nyoe bak lhèe macam nyoe tapeusapat payah. Na ureueng até göt, babah göt, buet meu-Yahudi lheueh. tiga macam. Ho, aneuk gadih kah? Tuléh tiga penilaian Allah pada manusia. Pertama, hatimu, kedua, ucapanmu, ketiga, perbuatanmu. Ketiga-tiganya harus sinkron. Di miyueb teks Teungku Abdul Wahid. Tuléh bak status. Bèk status pungo sabe bak api nyang em tangli. Ka? Kalau begitu cinta kita kepada Nabi juga dari tiga macam. Pertama, hati. Até beucinta keu Nabi, beusayang keu Nabi ngon até. Hatimu harus cinta kepada Rasul. Yang kedua, ucapanmu, selawat perbanyakkan. Seulaweuet. Na ureueng uroe nyoe tai geumeuseulaweuet Teungku, reuloh seulaweuet, geumeuseulaweuet keu Nabi, hanjeuet pakai. Nyoe le that-that ka ureueng seulaweuet. Contoh nyang paleng toe, neueu mak hana ileumèe bunoe. Geubaca seulaweuet bunoe. Sallallahu ala Muhammad. Itanyoe ikot irama uroe nyoe. Peuleueh lagak-lagak su bacut. Meulalée tik tanyoe tadeungoe su jih. Seulaweuet salah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Nyan salah nyan. Cit Teungku kalon tulisan jih alaihi. Bèk alaihi wasallam, alaihi. Maka hék geumeuseulaweuet hana hi. Kok le ureueng seulaweuet, awak-awak lawét nyoe bak tiru-tiru that bak HP. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Mubuet. Hana meuho hi nyan, hi zamir lam kitab, ipuwoe u likot. Hana meuho puwoe, maka tabeuet. Nyoe nyang aneh lom na meunoe, baroe bak lôn tanyong, baroe lôn tuan malam baroe, beuklam lôn tuan di Indrapuri di Banda Aceh. Baroe sira lôn tuan jak, na pengajian Abu Manan, Abu Manan Blang Jrun di daerah Matang Geulumpang Dua bak dayah. Lôn piôh, lôn ikuti pengajian Abu Manan, lôn teumanyong lôn lam kawan ramé, lam kawan awak-awak dayah nyan, lôn teumanyong bak Abu Manan. Abu, selawat itu peue makam doa, peue makam syair nyang di luar sembayang? Lôn peugah cerita nyan. Sampai geukheun lé Abu nyan lagèe nyan seulaweuet hareuem. Hareuem, kon hareuem seulaweuet, hareuem cara baca jih. Ci neudeungoe, nyoe seuréng keujadian nyoe. Meunoe cara baca nyoe jeuet keu hareuem nyoe, dosa ureueng baca. Nyoe surah Abu Manan, meunyoe kon na meurumpok Abu Manan lom teuh. Nyoe meunoe baca lé aneuk miet tanyoe lawét nyoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyoe salah. Pakon Muhammad puntông jih nyan. Meunyoe ta-ubat tajwid, cit nyang bak ureueng nyang beuet. Bak Muham jeuet treb. Sebab pakon ghunnah idgham. Sallallahu ala Muhammad. Ya, mat beukutong bèk Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan lam panyang, lam toh nyang panyang. Lam lagang di Banda Aceh. Lam pu'uek nyang di Banda Aceh, lam-lam mandum panyang. Ya, meunan. Meunyoe meunan beugét-gét bak cara baca pih ka salah gara-gara hana beuet nyan. Maka cinta kepada Nabi pertama dengan hati, yang kedua dengan ucap, beuleu meuseulaweuet keu Nabi. Ka, yang ketiga, itanyoe uroe nyoe ngon até peugah cinta keu Nabi. Ngon babah tem meuseulaweuet. Nyang aneh bak buet hana tem. Tiga, ada pekerjaan. Puta bak buet, maka bak buet nyoe le buet. Lagèe lam seumayang ci neukalon niet sagai saboh lam até, tapi bak fi'li le jih. Na rukuk, na i'tidal, na sujud le. Meunyoe meunan bak fi'li buet le. Meunyoe meunan cinta kepada Nabi dengan hati, beusayang keu Nabi dengan mulut, baca selawat, tapi dengan pekerjaan banyak le nyan ku. Di antaranya peugét khanduri mulod. Tapeugét khanduri mulod. Ha. Tapi yang lebih penting cinta kita kepada Nabi, tabeudôh tajak bak Nabi. Nyoe nyang jadi ureueng tem peubuet. Beudôh jak bak Nabi. Pat Nabi? Nabi berada di Madi. Bubuh Madiun droeneuh. Madinah. Ma Nabi neukheun, sebelum wafat Nabi, yoh galom wafeuet Nabi, Nabi ka geukheun, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong man zarani, dia menziarahiku, mengunjungiku, ba'da mauti, yoh galom wafeuet Nabi ka geukheun ata nyan. Ba'da mauti, setelah wafatku, óh lheueh wafeuet lôn, jak saweue lôn, faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah dia telah mengunjungiku semasa hidupku. Saban lagée tajak yoh udeb Nabi. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati. Siapa saja yang mengunjungiku setelah wafatku, maka wajéb ateueh lôn, geupeuwajéb droe bak Nabi. Faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajib bagiku syafaat, pertolongan kepadanya di hari kiamat. Meunyoe ka tajak bak Nabi, beutatem jak. Nyan barô cinta. Ka jak u Tanoh Suci. Droeneuh nyang inong-inong, meunyoe na niet neugeujak u Tanoh Suci, peugöt celengan di rumah. Ibu-ibu, bikin celengan di rumah. Peugöt celeng peuduek bak binéh depu, tuléh Yuprin beuraya, celengan umrah, tipék bak celeng, peuduek bak sagoe depu supaya watée neumagun neukalon sabe, ngat tingat. Tapi bék celeng manok neupeugöt. Keunan nyang celeng manok atôm nyang bék, lôn kalon pasoe jih rot ateueh. Ka takot droeneuh pasoe rot ateueh, lakoe neucok rot punggong. Kiamat donya, udeb manok-manok han peunoh péng. Mita celeng nyang kong bacut, nyang susah bak tabuka. Bék nyang plastik, tabong gas LPG jeuet. Mita tabong gas saboh, neuba bak tukang las, neuyue peuruhueng. Bék na gas dalam, meusigoe beurangkat ngon gobnyan. Neuyue peuruhueng saboh, ya, peuduek ju binéh depu na. Ya, meunyoe na niet. Ya, hari ini, tanyoe nyoe, nyoe ureuëng Bireuen Puntong, nyoe ureuëng Bireuen Puntong lé khusus, awaknyan peugah dakwah, keu awaknyan lé kupeugah. Itu awaknyan umat keu kamoe neupeugah keu peue undang kèe? Itu kepala aku. Ya kan? Sebenarnya hari ini untuk kita semua. Hari ini kita pelit. Kriet, tengok. Kriet. Ureuëng Bireuen Puntong nyoe kriet. Itu belum titik, masih koma. Ci deungoe bak abée. Bék enteuk ka preh kèe bak jalan. Ureuëng Bireuen Puntong ngon manusia meubé ôk tan kriet. Meunyoe ngon manusia na kriet, ureuëng Bireuen Puntong sosial luar biasa ureuëng Bireuen Puntong. Tapi nyang maksud lôn kriet nyoe kriet ngon Allah. Itu hampir umumnya geutanyoe lagée nyan. Ngon Allah kriet. Hana patéh, lôn buktikan. Neueu ngon Allah kriet. Tabeudôh tajak bak saboh rumoh. Hari ini, bék tapeugah rumoh. Ci neukalon aneuk-aneuk muda nyang dang-dang. Nyoe HP bak jaroe duek. Imat HP bak jaroe. Nyan HP nyan, na pernah lôn tanyong bak ngon. Sabab ilôn le that ngon. Ngon lôn bak saboh Aceh nunggu. Ilôn trok bak mulai ulama ngon, hai keu ngon, ngon ulama-ulama meuturi, insya Allah. Teungku-teungku dayah ramé lôn turi. Alheuh nyan trok bak preman lôn ngon. Ilôn bak kepolisian pih na ngon ku. Malah na syedara-syedara lôn dari kepolisian. Nyoe kon kupuya-puya droeneuh. Mai kheun-kheun keu lôn, kuim lôn, kapreh ujong ka eu meuramah. Oke, alah teungku ya sok-sok, hana sok-sok yo. Ci deungoe lôn peugah. Watée na ngon imat HP sampéng lôn. Ilôn hana gét HP lôn. Maka lôn jareueng that lôn sut HP lam kawan. Plak isut HP jih. Bayu eu lôn eu HP lagak that, uma gleh that HP gét. Lôn balek rot likot, lôn kalon gamba boh apel nyang na. Putai kheun Apple, iPhone. iPhone. Ya. Lôn tanyong padum yum. Padum yum HP nyoe. Ipeugah, nyoe murah teungku, nyoe Pro Max lé ipeugah. Ha, kan? Nyoe hareuga 15 juta lôn bloe teungku. 15 juta jih ibloe HP. Ilôn i gampông lôn 15 juta seuranté tanoh blah. Nyoe hana mayang ku. Ci neujak gampông lôn 14 juta, yum tanoh blang seuranté leubeh péng sijuta lom. Nyang ka sép keu surat 15 juta. Jih 15 juta lam gantong ipasoe. Ilôn i likot moh kupeuduek. Hai tabloe tanoh keu i likot moh tapeuduek, i likot moh tabloe. Ya, ijih 15 juta. Nyan nyang merek nyang na boh apel. Nyang murah rupanya nyang gamba boh tutui. Coba anda bayangkan HP 15 juta nyan ata jih. Ata peurumoh 7 juta. Ata peurumoh, aneuk 2 juta sapoe bloe HP, nyan meunyoe tapeusapat ngon HP nyan, ka lewat ureueng jak umrah dua droe. HP ék ibloe, umrah han ék. Ngon soe kriet? Ngon Allah nyoe kan? Quran 100 ribèe saboh, hana trok 100 ribèe Quran. HP nyang ipeureuloh jih ngon peurumoh, anco peurumoh uroe nyoe, ureueng inong imeulhon bak TikTok. Isuet BH bak TikTok, pakon neuteupeue Teungku, ikirém lé gob bak lôn. Ilôn hana teuh. Nyoe hana mayang keu ukeue ho meulée. Tapi hana kupeugah TikTok ilôn. Hana, nyan YouTube, ci neubuka bak YouTube, dum lôn lam YouTube nyan. Nyan ipasoe lôn lam YouTube, meusaboh hana lakée idin bak lôn. Awaknyan mita péng ngon dakwah lôn. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Maka lôn kalon, masya Allah, nyan Teungku buet inong Aceh uroe nyoe. Dum nan beuhe ka inong Aceh. Masya Allah, jimeulhon bak TikTok. Anco tanyoe, anco segala-galanya, anco agama, jeuet neukalon, nyan meujuta ibloe HP. HP 10 juta, 15 juta ék tabloe, tapi nyang han ék tabloe Quran. Dak meudeh 100 ribèe, meunyoe yum 100 ribèe Quran, tacok péng 1 juta, 10 boh, 10 boh tabloe Quran. Tapuwoe ju rumoh 10 boh. Tacok Quran tapeuduek ju kama keu dua boh, kama teungoh dua boh, kama likot dua boh, lhèe boh kama, ka nam boh, tapeuduek bak depu dua boh. Tapeuduek ju rata Quran, keupeue Teungku? Ho, ho, nyang tajak taeu Quran. Nyan meunan, singoh geutanyong bak mata geutanyoe lé Allah, "Mata, kuboh kah bak si pulan lam donya, peue ta ka kalon?" Ijaweueb mata, "Kukalon Quran, ya Allah." Mana ka beuet, pane geutanyong beuet bak mata, sabab kon jih urusan beuet, nyang beuet babah. Kan tiep uroe tabaca Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan datang suatu masa dikunci mulut-mulut mereka itu, "Wa tukallimuna aidihim," berbicara tangan, "wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun," kaki naik saksi. Jadi lam tuboh tanyoe di akhirat, peuneuk-neuk nyoe meunyoe pasal tanyoe geutanyong itu. Geutanyong bak mata ho ka pakai, tanyong bak punyueng peue ta ka deungoe, tanyong bak jaroe. Meunyoe le Quran lam rumoh geutanyoe, lagèe apa nyan? Tacok lé Quran ikeue, taba lé likot, dari likot tapinah lé keudeh tuka-tuka. Geutanyong bak jaroe, peubuet kah jaroe lam donya? Ijaweueb jaroe, mat-mat Quran. Ka glah jaroe. Tanyong bak mata peubuet, kukalon-kalon Quran, ho nyang kujak Quran lam rumoh. Habéh. Man geutanyong na jeuet keu, nyang keu nyan nyang hana. Laén urusan. Teuh geutanyong harta ho ka ba, harta tabloe Quran, ka jeulaih nyoe. Maka coba lihat, banyak cerita aneh. Na rumoh tutong, tapi ada rumah yang tidak terbakar di tengah-tengahnya. Ternyata rumahnya ada Al-Quran. Rumah-rumah yang tukang seumeubeuet Quran, selamat. Mudah-mudahan kita punya Quran di rumah banyak, han selamat i donya, selamat akhir. Nyan, pakon han tabloe nyan. Tapi HP kenapa trok 15 juta, 20 tabloe? Na pernah anggota dewan geuduek sampéng lôn geubuka HP model lipat nyang na. Blah, buka peue Samsung lé. Hana teupeue nan, suap geupeuleumah lôn kalon lagak that. Dudoe na ureueng kaya di Pidie Teungku. Meunyoe neujak u Tiro na ureueng kaya Cut Ali, gobnyan moto Hummer geupaké awai. Pernah geupeuék lôn lam Hummer gobnyan. Ya, lôn kalon HP gobnyan model nyan. Rupanya dudoe meurumpok lom, lôn tanyong hana neupaké lé geuh HP nyan. Ho ka HP uroe nyan? Ka reuloh Teungku, geusuet teuk. Ha, ka reuloh. Keunong layar Teungku ipéh lé aneuk miet. Man peujeuet hana neugantoe, gantoe layeue mantong 13 juta Teungku. 13 juta gantoe layeue. Itanyoe 13 juta ganti istri. Ka tameukawen laén 13 juta bang, eh? Ha, neu tanyoe. Pakon han tabloe nyan Quran bunoe, tabloe kitab-kitab, bloe ju. Ho aneuk muda tena péng bloe kitab, peuduek lam rumoh, beupeunoh kitab. Tupi-tupi bloe gantung, boh meusabah bloe gantung. Hai Teungku lôn han jeuet kitab, hana musti beujeuet, nyang kana kitab kalon teuntèe jeuet. Supaya seulamat harta geutanyoe di akhirat singoh. Ho ka bloe kubloe kitab. Han jeuet bai, pluek maté tanyoe tinggai aneuk, ibeuet lé aneuk, malém aneuk. Hana malém aneuk, malém cucoe singoh geupeugah Tuhan, ci tes nyoe dalam peugah. Itanyoe ka lam rumoh tanyoe TV ubé raya, keramik nyang tuléh nyan lé pupu nyan tabloe jutaan. Keupeue? Hai kon keupeue, keuhiasan jeuet, tapi tidak ada manfaat. Ci bloe kitab. Na ureueng-ureueng kadang ineuk ék kitab bak geuneuk bloe, nyoe lôn payah kubloe Tuhfah, hana péng ni tu, oh, bak lôn neujak ci neukalon lam lemari nyang puta na inan. Neucok aju Teungku meusaboh set. Nyan na. Itanyong nyang teuh tufah, ilôn bèk, bèk kadang pakai kan meusaboh kita mu masalah hana kuturi. Ka eu ju keudroe keunan kaca ju, seudeukah. Malém cucoe teuh. Nyan rumoh-rumoh gob-gob laén teuijak rumoh tanyoe meuri seugan ni. Bai duek lam rumoh tanyoe sa matai keuling lam lemari kitab mandum-mandum. Tinggai ta-eu gobnyan awak tarek becak, rupanya lam bateuk tinggai beurakot. Tajai kitab, bai peuriksa pat na tinggai lam bateuk. Ana ilôn cit lam blang sabe-sabe. Membuat segan orang lain. Ka beureh, ya. Peunteng jih tangan, segan. Nyang malam malaikat, teugeuneuet tamong rumoh tanyoe meukalon kitab mandum nyoe ulama cit nyoe. Meungeri hai. Ah. Na teuingat neuh darurat militer awai? Ya kan? Darurat militer, watèe darurat militer ka itamong-tamong Brimob di rumoh tanyoe kan? Itamong. Ah, nyan meuteuga-teuga that gamba teuntra, ya kan? Ya kan? Ah, Adam hana ucéh aneuk nyan, saudara, ngon foto ju raya, that beuraya peuduek bak kama keu, ikeue lam bak ruang tamu. Bai tamong teuntra laén, sab itamong bai, oh, ayo, ada anggota ini. Padahai pane ka gamba gob tapeuduek, ah. Nyan mantong ada manfaatnya. Apalagi yang menyangkut dengan itanyoe ya, na. Teuta na peutamat Quran, miet meutalakée na Quran, biak sita Quran, bam teumeung Quran, ka hana surah Al-Baqarah. Teududoe meureumpok lom Quran saboh teuk, hana Wadduha. Na Quran saboh teuk, hana até. Pakon hana até, rupanya nyang po Quran brat lom hana até. Amba lé, amba lagée nyoe, tabloe amba 2 juta 700, 3 juta seungoh amba, peuduek leueng amba bak ruang tamu. Teutamong jamé ibloh ta amba nyan, 3 juta teungoh tabloe, ibloh lé gob. Aki jamé kalon teuntée paih mandum, kadang lé laék leumo teuh geubloh. Tapi kita rela 3 juta setengah diinjak ambal kita. Ya, ni ambal. Tapi tika seumayang cit peuriksa rata rumoh. Na nyang tika seumayang ata lam peunuwoe jameun. Aneuk miet ka lapan boh ka ngon tika seumayang nyan. Hana tuka-tuka. Geupakée pitan ka itam meunan keudroe. Teuh geupeudong, teuh taleueng meunan, teuh taeu gamba meuseujid, pucak ka singét meunan. Teuingat teupeue ata tsunami uroe nyan iputoh. Teuh tasujud, Allahu Akbar. Nyang gura ka geutet bunoe, ka geutet nyang model meubulée nyan. Siap, teuh tasujud, tanyoe lewat keudeh. Musala bak teungoh bak dada keunoe. Ha, neu tanyoe, asai menyangkut dengan Allah. Begitu pula dengan berangkat ke tanah suci. Cikalon na pernah kejadian ureuëng Palembang sang keunan bak TV uroe nyan bah. Nyang geujak ngon Nmax ngon aneuk keunan. Ya, ho tanoh suci geujak ngon Honda geujak. Ngon Honda. Alèh nyan na lom awak Indonesia nyang ijak ngon itangen saboh keunan. Oh, viral cit. Ngon itangen ijak, Masya Allah, ya Allah, itangen Honda kok bisa lewat i ho tanoh suci ijak. Tanyoe Pajero Sport i keu rumoh lewat. Malulah. Beuna malée teuh. Maka ci beubeuhe sigoe berkorban kepada Rasulullah tentang itu. Aneuk muda nyang na Honda, peubloe Honda. Cina nekat lagée na beuhe dum nan sigoe. Ya, meunyoe keu cewek tajeuet peubloe hapeue nyang na berkorban, cuba untuk Rasulullah sigoe tes. Nyang malam nyoe Honda nyang ié nyang, peue ikheun nyan, nyang Honda raya nyan, keunan nyang model curup ateueh tangki nyan. Pokok jih teuta-ék Honda nyan payah curup ateueh tangki, teureubah ateueh aspal baru curup dua-dua. CBR, ah. Ha, Honda CBR nyang pakai Nmax nyan. Padum yum Honda nyan? VCX, padum yum uroe nyoe? Kan hampir toto ngon saboh tiket umrah, Pak, kan? Ya kan? Ci teh peubloe sigoe na beuhe. Mulai malam nyoe ci teh lagée lôn peugah sigoe, beuna niet lam até lôn cinta keu Nabi. Singoh beudôh cok Honda rhah beugleh ba bak dealer, ba bak showroom peubloe. Bang neubayeue Honda lôn nyang pat, beukuteumeung saboh tiket jak umrah. Nyoe Honda-Honda baru sab seukian jeuet, ha, jeuet. Ramah péng, meunyoe kureueng-kureueng bacut tamah laén, beudôh jak bak tukang travel, bang neuba lôn umrah nyang pat péng. Ituléh nan droeneuh pulan-pulan tinggai urôh paspor, neudong neupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ngon Nmax nyoe kujak u Tanoh Suci, ya Allah. Nmax ka kupeubloe, ya Allah." Tabeudôh tabeurangkat ju. Watée trok u Tanoh Suci, hideh teumpat mustajabah doa, tameugantung bak Ka'bah, bak pintoe Ka'bah, nyan pintoe Ka'bah meuh, meuh pintoe Ka'bah. Hinan tameugantung. Tameugantung bak pintoe nyan, tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim, taeu ateueh Ka'bah, taklik beuraya tameupép-pép inan. Malée ku Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab han jih basa Aceh. Basa Indonesia jeuet jih. Basa Arab, basa Indonesia, ramé awak-awak Arab nyang ka jeuet basa Indonesia. Teutrok keudéh u Arab, nyan jan bak Indonesia tu, "Eh, Indonesia, Jokowi, Jokowi." Lawét nyoe ka Anies Baswedan, Anies Baswedan. Ni, i Arab ikeu nyan. Uroe jih watée lôn jak, ureueng inong geujak i likot lôn, ubu that ramé ureueng inong Indonesia. Iteubiet ju lam toko, "Eh, Indonesia, Syahrini, Syahrini, oi." Trok bak Syahrini turi Arab. Nyan na turi nyang keu lôn. Ikei ka haji Ibrahim Buntong dah. Ka. Tadong ikeue laju tampép-pép, beuraya tampép-pép. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka troh keunoe, ya Allah, jiôh kujak Ibrahim Buntong, ya Allah. Sampai kulalui peudawa Buntong, Buntong meudum-meudum, ya Allah. Tapi bék neupeubuntong harapan lôn, ya Allah. Lôn ka troh keunoe, ya Allah, ubena tanoh ka kutinggai mandum, ya Allah. Nyang peurtama kutinggai tanoh anu di, nyang keudua tanoh mirah, nyang keulhée Jakarta tanoh abang. Padahai tanoh abang lôn, ya. Kujak keunoe, ya Allah, u tanoh suci, ya Allah. Nyoe lôn ka troh, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah. Honda ka kupeubloe." Tameungadu bak Allah. "Honda ka kupeubloe, ya Allah, aku. Neubayeue Honda lôn." Tayue bayeue bak Allah. Allah kaya, Allah kaya geubayeue bak peumeurintah nyan. Nyan na rati janji nyoe pulan, pulan. Nyoe bék yo neuukeue jalan aspal meuh mandum. Rupanya taitoh ju ni beuda kuneng tanoh mirah ipleh. I gampông kée rab maté kée-kée na jalan. Nyoe keuh janji sabe-sabe nyan, ya, nyoe cok droe bak kée ngon lumbeng kutôp. Bukai lé hana reuneuk mayang. Hai jalan hana gét, nyoe sampoe uroe nyoe hana gét. Ilôn ayo rak blang baya aja, Pak. Tilat lôn jak, ban lôn teubiet, keubeutulan lorong lôn na ureueng meuninggai, ureueng tuha meuninggai. Ka ipeudong honda mandum, ka keupayah koh rak blang lôn. Untông tumbôh keunoe, dak tumbôh blang Padang Maca, tanyoe hana trok ju keunoe. Ka tampép-pép, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, honda lôn neubayeue, ya Allah. Bék neupeumalée-malée lôn, ya Allah. Honda lôn neubayeue, tapi lôn han kutueng lé honda nyan. Lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah." Ya kan? Tapeubloe honda dua boh ban, talakée honda peuet boh ban bak Tuhan. Eh, geubi, geubi. Geubi. Geubi, kiban geubi lé Allah Taala. Allah droe teuh kiban geubi. Beuyakin. Mak ék geubi, hana rab até, keuneuk ilôn geubi ka keuneuk kulakée. Ilôn kupeugah bak Tuhan, "Ya Allah, lôn gasien, ya Allah. Neubi beukaya, ya Allah. Meunyoe gasien cit ka treb that ka kurasa. Neupeukaya lôn, ya Allah, neupeukaya lôn, ya Allah, beukaya." Lôn lhée macam kulakée bak Allah. Nyang peurtama, meuseujid beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah. Lôn panitia meuseujid gampông. I gampông ideh kok payah mita péng i gampông, tapi meuseujid ka 80 persen meuseujid lôn. Ka jeuet seumayang, rak-rak binoe jeuet meuseujid ubé raya cit nyoe bak ureueng nyoe nyang jak keudeh nyoe. Ubé raya meuseujid lam gampông sang, hana mungken bina meuseujid. Lôn panitia, ilôn bangga ku jeuet panitia meuseujid daripada bang jeuet keu panitia main bola geuda geulet ma geuh. Bak maksiet panitia, ku peue tanyoe keunan. Ilôn bangga ku jeuet panitia meuseujid. Kulakée bak Allah meuseujid beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah, karab lheueh. Nyoe maté lôn kadang ka lheueh meuseujid. Nyang peurtama, nyang keudua kulakée bak Allah, lôn beukaya, ya Allah. Beukaya, geupeukaya lôn, ya Allah. Lôn kaya, keunoe neueu mandum, cit neueu na hi lôn ureueng kaya. Geuteu'oh dari nyang hana hi, iban cit hi ureueng kaya, beuna lungkai-lungkai pada ureueng kaya. Hana kumutang ilôn bak gob 1000 rupiah, maka kaya lôn dup lôn umu lôn hana kumutang péng bak gob 1000. Kuputang gob kutajai na karab maté jih hana bayeue. Maka kaya geupeugah lé Allah, hana tamutang bak gob keu ka kaya lôn kan. Nyoe mata rumoh ubé raya tingkat lhée boh rumoh tapike kok kaya ban tatanyong teuk utang bak bank 2 miliar. Peue kaya ya? Udeb teuga malam han teungoh geutingat tung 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 ulée 2 M 2 M pak kuat seutôt. Dudoe-dudoe keunoe peunyakét M M, kenyang-kenyang maté geuh. Ilong beurangkapat deungoe, ku ateueh tembok deungoe, ku berarti kan plai that ulèe ku mantong kan. Bukai lé, ka peubuet keunan. Nyoe na ureueng nyang kheun, "Peugah lé dakwah malam nyoe, meunyoe han kon lagèe lôn peugah, ka peugah ikah." Ikah na ka tu'oh simak. Ya kan? Teungoh kupeugah ceurita jih, kubloe ju, jak ju. Nyan meunan tajak bak Allah Taala, tapeugah tameungadu bak Allah. Nyan itulah pengorbanan kita kepada Rasulullah. Padum macam meunoe? Lhèe macam. Lidahmu banyak berselawat, hatimu mengingat Nabi, dan hartamu korbankan kepada, nyan, saboh rakaat ban tajak keudeh Teungku, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram. Pahalanya sama seperti 100.000 rakaat taseumayang bak masjid nyang laén. Oh, pane seumayang ban saboh rakaat, ka dua rakaat paleng ubit, maka 200.000. Sigoe seumayang 200.000 rakaat. Meunyoe roh taseumayang meusiploh goe, neukali ju keudroe. Satu rakaat kita sholat di Madinah sama seperti telah sholat di masjid-masjid yang lain 1.000 rakaat. Saboh rakaat. Meunyoe dua rakaat taseumayang, tahiyat masjid dua rakaat, sama ka 2.000 bak masjid laén. Meunyoe roh taseumayang meusiploh goe di Madinah, di Mekah, aci neukali keudroe siat. Ya, tatawa keunoe gampông santai-santai. Teuh lé gob aneuk seumayang tuha gob, ilong ka na ata Arab dum ikah hom keu kamoe buet ju. Itu cara ekspres. Ya, meunan jih cara tamita phui. Ha. Inoe soe keuneuk mubuet seumayang 1.000 rakaat, ya. Meunyo lhèe rakaat, seumayang taraweh 20 rakaat, nyang meunyan nyang pita lum-lum imum, soe dang imum. Ya kan? Meunyo imum model tajama, "Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamualaikum." Ya, nyan baru tanyong ureueng, "Pane teungku?" Dari Samalanga. Oh, malèe dari Blang Bladeh lé, Bladeh Blang. Sot nyan mantap, mantap lagèe nyan. Umai lagèe nyan lah imum. Ilong bak Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapeue na udah mengkheun. Bak meunyoe imum-imum model-model imum daerah geude, Allah, ya model lagèe abah bunoe lagèe teukeubi gayôn jaroe, usalli, usalli, usalli. Usalli sunat tarawih rak'ataini. Ada ni imam lillah. Allah. Nah, nyang karak jadi, hana jadi. Allah. Bak nyan mangat lang ié tetop. Nah, peue tapreh likot? Bang nyan imum ka, pane kan dua boh rakaat lagèe, ilèe lagèe ni, lagèe ku. Ya kan? Ya, ni. Pajan dan seumayang 1.000 rakaat, tapi satu rakaat kita berada di Madinah, sama bandingannya 1.000 rakaat di masjid yang la, maka jak, jak. Ya, beuna niet, oh, aduen lôn, abu ureueng chik lôn tuan. Droeneuh nyang ka tuha-tuha. Neupeubloe peue nyang na. Umu tanyoe hana trép lé abu. Peulom tanyoe-tanyoe ka tuha lawét nyoe. Nyang tarap sari-sari darah mamèh teuh. Igob i lam pusaka tinggai hana keunong darah mamèh. Tanyoe nyoe tinggai keunong darah mamèh. Boh droeneuh boh lôn. Ya kan? Keunong jantong, keunong kolesterol. Nyang karab rata-rata ho nyang tadeungoe nyan. Kan nyan, Abu? Na tapreh-preh cit-cit teudong nafah ka lé pengumuman di meuseujid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma ho taneuk ba péng. Tapajoh uroe nyoe, tanyoe keunong peunyakét gula, keunong kolesterol, peue taneuk pajoh lom. Droeneuh nyang kaya-kaya nyang na péng-péng seudeh takalon. Saban lagèe naseb ureueng di Aceh nyoe, watèe ka jeuet bupati ka tuha ka lheueh tajak haji teududoe lam peunjara, cuba neubayangkan. Watèe ka jeuet keu wali kota, péng ka lheueh tapeusapat, péng kup jai péng, teududoe lam peunjara. Keunong teutrok lam peunjara, lam uma ku sayang, ipuwoe manyét dari peunjara. Cuba neubayangkan lam aku. Igob meulinggai lam meuseujid, iteuh lam peunjara meulinggai. Geukheun lé ureueng, nyang lam meuseujid gohlom teuntèe mulia, teungku, nyang lam peunjara gohlom teuntèe hina. Bak pandangan manusia mantong ka meuhina tanyoe, nyang keu nyan tapeugah bunoe, teungku. Walaupun gèt bak Allah, dak jeuet beugèt bak manusia lam pandangan manusia. Ureueng meuninggai lam meuseujid, teungku, sang dak meumeuzina, pi maté lam meuseujid ka meuhi gèt kan? Nyang meunan, teungku. Ha, meunan. Taharap teuntèe tuha tanyoe beumeunan. Tapajoh hanjeuet lé sapeue nyang ka na péng nyan peue taneuk pajoh uroe nyoe. Mangat that ureueng gasien dumpeue jeuet geupajoh ureueng gasien. Ureueng gasien boh pisang geupajoh hana peue-peue, uroe nyoe geutagun boh pisang, singoh geutagun bak, singoh ôn-ôn geureubôh. Tanyoe kaya iseudia khanduri bak gob, tajak beumeuwah khanduri bak gob, droe keunan sapeue hanjeuet tapajoh. Bak iba udeueng, oh, kolesterol, keudeh, keudeh. Hanjeuet udeueng wat. Alergi, saya ka keunong ka geutai. Bak iba nyoe keurupuk muling, oh, keudeh, keudeh, keudeh. Keu keurupuk muling ya. Igok keu polisi, keu teuntra ya, igok nyang keu keurupuk muling ya. Bak iba campli bacut, "Uma, hanjeuet keunong." "Ma, asai ka keunong campli, ka peudeh pruet meusit-sit." Iba boh reuteuek, boh reuteuek pih hanjeuet. Bak iba ayam, "Uma, manok gampông ya." "Ya, uma, kreueh that." "Nyoe peue ya?" "Ayam penyet." "Aduh, haloh that, leumiek that, meuyo-yo that asoe." Han paih. Eungkot seumilang, nyan pih hanjeuet pajoh. Puta cit tabeuet keu nyan, tiang listrik takoh-koh. Keupeue péng, Pak? Tatreun Pajero Sport. Pajero Sport tatreun, ban tatreun sab lam Pajero Sport. Troh keunan sapeue hanjeuet pajoh. Tatadang bak warong, sab ban taeu ata ie ato lam nyan, meusaboh hanjeuet pajoh. Udeueng bak kolesterol. Si kaméng. Oh! Darah 180 nyang kana, bèk tamah-tamah lé. Si kaméng hanjeuet, peulék kaméng gob. Kaméng gob sagai hanjeuet taeu. Teugeudang geutumpang keuieng, manok gampông kon, nyoe kon, keurupuk muling kon, kacang pih kolesterol, nyoe kacang panyang nyan pih hanjeuet. Tapeue kon? Keunong tempe nyan pih hanjeuet. Puta cit na pajoh. Tadudong taduek teuk cok bu boh kicap. Pajoh ngon boh tomat. Péng peunoh kantong boh tomat geumbeuen. Nyoe keunong boh wortel ikheun lé kelinci, kan angan barô. Mangat that lagèe-lagèe awak nyoe, abang-abang lôn tuan, awak-awak trek becak nyan, ci piôh awak nyan bak warong bu. Ban tapeugah, si kaméng jeuet, paih that geusot. That trép ka hana tambah darah. Ban taeu ong man bang, hana lé asoe bang, kuah mantong, kuah mantong pih jeuet. Boh jeuet. Si manok jeuet bang, jeuet bèrèh. Udeueng wat, oh bèrèh ya. Ban taeu tapeuriksa sapeue na lé bang, nyang na tinggai beulacan ngon ubi. Ata ka biasa buet laju. Bèrèh dah ureueng gasien. Tanyoe puta-puta saboh kota Langsa, pajoh bu hinoe kon, idéh kon, pajoh nyoe hinoe. Piôh bak warong Padang, hinan pih ka keueng that. Piôh bak warong Aceh, hinan pih hana paih. Pak cit nyang paih teuh bak terminal. Kira-kira moto keudroe. Bukan lé, peubuet ka keunan cerita. Tapuwoe bak sot. Berarti cinta kita kepada Nabi. Nya. Lôn peugah saboh kisah mieu. Di dalam kitab I'anatut Talibin. Ha. Ada sebuah cerita di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Sidroe aneuk miet muda nunggu. Aneuk muda nyan gasien. Pemuda gasien, gasien that aneuk muda nyan. Ijih asai ka itamong buleuen Maulud, begitu 1 Syawal, 1 Rabiul Awal, pluk itamong 1 Rabiul Awal. Nyan mulai aneuk muda nyan imanoe. Imanoe ipeugleh droe, meunyoe isok bajèe-bajèe gleh, teungku, meunyoe ukèe ka itam ipeugleh ukèe-ukèe, meunyoe basa tanyoe ôk panyang ikoh ôk, meunyoe na minyeuk wangi boh minyeuk wangi. Sôk bajèe gleh boh minyeuk wangi. Meunyoe na raseuki Tuhan bi, meunyoe basa tanyoe na péng, meunyoe basa tanyoe meu 10 ribèe, pakat jak ngon u keudè. Trok keudè bayeue ié keu ngon. Niet lam até keu Maulud na. Karena jih gasien, Pak, karena gasien. Ha, khanduri rayeuk. Keu lagèe nyan ju niet-niet, bi Indomie keu gob, meunyoe basa tanyoe nyoe, pakat jieb ié lah ngon-ngon. Rupanya tiep-tiep thon lagèe nyan aneuk muda nyan. Pada akhirnya, pada satu masa, satu waktu, meninggallah pemuda tersebut. Meninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan, manyèt teutiek ka sikhan uroe inan, manyèt terbujur, tidak ada satu pun yang datang. Meusidroe hana ureueng trok. Ureueng gasien meuninggai. Soe nyang ka jak? Ngon saban lagèe tanyoe lam gampông kadang-kadang. Nyoe meuninggai ureueng kaya, bai deungoe ureueng kaya meuninggai. Oh, manyèt maté Banda Aceh, papeuen bungong peunoh jalan. Turut berduka cita, turut berduka cita. Dari hinoe trok i kota bak Kapolres, turut berduka cita. Ipot angén pampung di jalan, jih-jih berduka cita. Tumpok di jalan, wiwi unin, pajan taneuk baca. Ya kan? Aneh, jadi peuduek bak teungoh jalan, moto teungoh tajak, pajan tajak baca nyan, no, deh, mandum turut duka cita, stadion. Manyèt idéh Banda Aceh. Kan saban lagèe peuduek TV bak lampu mirah, Pak. Tajak bak lampu mirah, ubé raya TV. Lheuh soe peuduek inan, pajan taneuk nonton. Adak meutuléh inan, hati-hati dalam berlalu lintas, pulan-pulan peraturan negara, leubeh gèt tateumé baca nyan, nyan kan, ban trok keunan syok. Minumlah kopi, kopi ujén. Itu nyang kopi cit sajan daba teungoh daba moto. Siap, seutrop ipeuleumah inan, cret, cret, cret. Ipeuleumah bak bangkai kuala. Ya, hutan bakau di Kuala Langsa. Ya, monyet-monyetnya sudah berpula, bermasyarakat hari ini. Masyarakat sudah bermonyet, monyet sudah bermasyarakat. Keupeue bak lampu mirah nyan? Pajan taneubaca? Lalée tabaca nyan itintin lé gob. Tanyoe ka lampu ijo, tanyoe lalée tabaca jih keudroe tu. Ih, likot tin, tin, tin. Lalée tageutipi. Adak meudeh dari PDDP nyan geucok peuduek bak pos jaga. Dah na buet sira ta nyan peuduek keu ureueng gasien mantong. Nyan keunan ya peuduek lam pucak. Nyan. Saban lagée tajak bak nanggroe gob, ban tajak bak nanggroe gob, ituléh nan gampông, meusi pulan, di Malaysia meusi ban tajak sab, na pamflet ituléh, nyoe arah nyoe pasal, payah bujok Seulemak, leumpang Kuala Simpang, belok kiri Kuala Langsa. Meunan nyan leubeh manfaat. Nyoe kan moto lewat, oh ma, baliho, ulam muka nyang gamba ureueng bebe raya tu. Ituléh sab bebe raya nan, minumlah Stroop Cap Patong. Puta nyan. Seumak kota nyang keu ngon awak nyan. Ngon gamba-gamba nyan tu. Hana teupeue-teupeue gamba. Pakailah sarung Wadimor. Di awak tuléh Honda pi, Honda, Honda, Honda. Keupeue tuléh nan Honda? Apa liat-liat Honda kana tuléh nan Honda. Pakailah Honda ini. Peue pakai Honda nyan? Peue tabloe nan keumpat di aleur pih tajak baru na Honda nyan. Meunan jih sebenar jih. Na kengkeung mantong dia punoh ngon reklame lam kota. Ka? Nanti ka peugah lôn protes trok bak nyan lom. Ha, nyoe lôn peugah meunan cerita. Rupanya meunyoe ureueng kaya meulinggai, malam ka na papan berduka, manyét i Banda Aceh, ka ituléh papan berduka cita. Nyang gura meulinggai tanyoe gasien. Ka dua malam, papan keureundah hana umpat. Ureueng gasien kan. Peue berduka cita, meupapan keureundah hana soe tanggong. Rupanya aneuk muda nyan ka aneuk muda nyan ka teutie na. Sehingga ka sikhan uroe teungku terdengarlah suara yang menggema di angkasa. Deuh su ubé raya nu. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu asib indi. Meunan su langét. Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah. Ternyata kejadiannya di negeri Basarah. Nyang bèk tanyong pat nyan. Bèk tanyong pat Basarah nyan nunggu, neu bak Google. Ha, ata lam kitab pada dupai nyoe kan. Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah, ihdaru, hadir olehmu, wasyhadu, saksikanlah, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su langét. Ubena ureueng lam nanggroe Basarah geuteubiet geudong bak jalan meugeu-eu teuk langét. Su mantong hana deuh ureueng, meuya geuteuk. Ata meunyoe deuh su hana deuh ureueng kaya teuh. Saban lagèe su geulanteue langét. Tum geulanteue, na deuh geulanteue. Na deuh ureueng peuteubiet geulanteue? Hana, maka ya. Nyang keujeuet tageulanteue, tum, nyang teukudungku, yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Doa geulanteue. Mai tanyoe hanjeuet doa nyan, tum, ka peulét TV. HP ka peulét. Ka tujoh bak bintéh. Kenyai lé udang pepek. Rupanya ubena ureueng geuteubiet geudeungoe nyan mandum meuya geuteuk. Watèe ya teungku geubeudôh geujak, geujak cok aneuk muda bunoe. Geuseumanoe aneuk muda nyan ramé-ramé. Lheueh geuseumanoe manyét aneuk muda nyan geupeugah fan. Lheueh geupeugah fan geuseumbahyang lalu dikebumikan sebagaimana layak manusia biasa. Oh, lheueh geuseumiyueb, enteuk malam teungku ureueng meuteungeut mandum ka gaéh ka jula kaya geuh. Kaya geuh seubab keujadian su langét. Geupreh-preh nyoe peue na keujadian lé lom. Rupanya watèe teungeut ureueng mandum ban saboh gampông teungku, ban saboh nanggroe basa tanyoe, bermimpi dengan mimpi yang sama. Mandum geumeulumpoe teungku. Saban lumpoe. Sangkira na bloe buntut watèe nyan, payah plueng toke teungku. Payah plueng toke, mandum keunong ya. Malam beurangkat toke. Hai bayeue teungku, mandum saban lumpoe. Geumeulumpoe lé ureueng mandum, geukalon aneuk muda nyan dalam sebuah istana. Istana cukup lagak, istana nyan cukup berkilau-kilau istana nyan. Bajèe aneuk muda nyan cukup lagak. Bèe aneuk muda nyan cukup wangi. Makanan aneuk muda nyan cukup lezat-lezat. Dia senyum-senyum-senyum, rupanya geutanyong lé ureueng mandum. Mandum geutanyong bak aneuk muda nyan, dan pertanyaannya sama. "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Wahai pemuda, dengan apa kau dapatkan kelebihan ini? Seraya senyum, sambil senyum pemuda tersebut menjawab, heh, ikheun aneuk muda nyan. Ijaweueb mandum pertanyaan ureueng, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Ya, cerita dalam kitab. "Bita'dhimin maulidin Nabi," dengan membesarkan hari lahir Nabi. Geutanyong lé ureueng lom, "Kaifa ta'dhim?" Bagaimana cara engkau besarkan lahir Nabi? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Tajammali nyan jamal cantik artinya. Dengan bitajammali, dengan memperhias diri. Kiban takheun bahasa dia? Bersolek. Dengan bersolek, dengan berhias, lôn hias-hias droe teuh tamong mulod, lôn sôk bajèe glé, lôn boh minyeuk wangi, seunang até lôn. Rupanya inilah yang dijanjikan oleh Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, kata Rasul, dia besertaku dalam syuru. Ya, bak peurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang keujeuet Allah Taala meunoe. Geupeugah donya nyoe lé Allah, dunia ini penuh dengan kehinaan. Hina that-that donya nyoe. Setelah Allah menciptakan dunia ini dan isinya, peue na bak Allah Taala rasa bangga geuh? Hana geuh. Peue na rasa meusim nyoe basa tanyoe, "Nyan geuh hebat that lôn geupeugah donya." Hana mubacut pih nyoe. Nyan Allah Taala peugah donya. Donya nyoe geupeugah lé Allah penuh dengan kehinaan. Hina that-that. Dalam kitab tauhid dijelaskan, dumna hina. Andai kata dunia ini na lheueh geupeugah di Tuhan Allah merasa bangga, bèk ôk mantong. Ada nilainya dunia ini di sisi Allah setimbang sayap nyamuk. Dub sayeuep jamok na yum bak Tuhan. Dub sayeuep jamok, di na sayeuep jamok, kan? Di nan na yum donya bak Tuhan, seteguk air pun Allah tidak akan memberikan kepada kafir. Han geubi meuseutaboh teugok ie keu kafir. Tapi ternyata hari ini kafir-kafir Allah berikan ke. Malah kaya kafir kadang tanyoe abang kan. Cristiano Ronaldo, Honda meuh ibi lé Raja Arab. Cristiano Ronaldo sepatu emas dia pakai. Péng Cristiano Ronaldo nyang kaya that-that, Teungku. Sigoe meu'en bola Cristiano Ronaldo ibayeue lé luwa nanggroe, uroe nyoe ibayeue lé Arab. Nyan sigoe ibayeue jih, Teungku, meusi yue jak keunoe u Aceh, Bireuen, Puntong nyoe ban saboh keucamatan ibloe lé Cristiano Ronaldo. Ijak ju itanyong pak padum yum keu Bireuen Puntong. Ipeugah 800 miliar. Pak, ipeuduek péng 300, encok ju keudroe neuh. Bireuen Puntong ban saboh dan dum. Keuneuk teubiet keuchik, bak takue bajèe mat. Bak keuchik tamong dalam droe-droe neuh ka lheueh kubayeue. Contoh bak keuchik. Contoh. Nyan ban kaya kafé nyang geupeugah Tuhan. Kaya Donald Trump, Donald Trump. Sidroe ureueng, ureueng Sigli. Geumeukawen di Idi, Teungku, paih bak TPI Idi. Kuala Blang Geulumpang. Bak pintoe sa keuneuk tamong bak TPI. Na bak jambèe keu rumoh nyan, nyan rumoh lôn. Ilikot rumoh lôn, maksud jih rumoh mak tuan lôn. Di likot rumoh nyan, inan keu ureueng Sigli nyan geumeukawen ngon sidroe ureueng inong nan geuh nyan Kak Mutia nan. Ureueng Sigli, kadang na syedara geuh lam kawan nyoe. Tinggai di Amerika geuh. Geucok aneuk geujak jok beuet keunoe u Aceh aneuk geuh nyan. Di Amerika tinggai. Meureumpok uroe raya ngon lôn geujak bak rumoh sira geuteubiet geupeugah haba ngon lôn. Lôn duek peugah haba ngon geuh nyan. Lôn tanyong bak geuh nyan, dari Amerika keunoe neuék kapai padum jeuem? Geujaweueb lé geuh nyan, 20 jeuem nyoe. 20 jeuem, salah-salah cit leubeh, transit di Inggris lom. Na transit di Inggris. 20 jeuem. Lôn tuan pernah poh 1 malam ditelepon lé ureueng Aceh nyang na di Amerika. Nyoe hana sulet lôn tuan peugah. Lôn bak SPBU telepon. "Teungku, lôn di Amerika, Teungku, kiban sehat?" "Alhamdulillah sehat." Nyan, mak. Ya, lôn tanyong pulan, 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 nyoe di Amerika. Lôn tanyong bak geuh nyan, "Poh padum inan?" Geujaweueb lé geuh nyan, "Nyoe poh 1 kamoe inoe, Teungku." Lôn kalon bak jeuem, paih poh 1. Ilôn poh 1 malam. Ilôn inan, ilôn poh 1 uroe, Teungku, teungoh peusingkot. Nyan ban beda di Amerika. Icerita lé ureueng nyoe, Donald Trump nyan, kaya Donald Trump rumoh jih, Teungku, kapai Garuda Indonesia, kapai Garuda, kamoe meujak u haji ngon Garuda ipeupo. Artinya kapal besar di Indonesia. Tapi duek-duek kapai Garuda nyan, meusi bak rumoh Donald Trump, brum, itrön lam rumoh ilop, Teungku. Ilop lam rumoh hana payah suet patui, kaya lam tika éh ju keudeh. Nyan dub raya rumoh kafé lempap nyan. Geupeukaya lé Allah. Maka dunia ini tidak ada harganya pada Allah Taala. Andai kata ada harga dunia ini, sungguh Allah tidak akan memberikan kepada mereka seteguk air, setetes air. Maka donya nyoe hina kepada Allah. Tapi yang aneh, Nabi juga neukheun, "Ad-dunya jifah," dunia ini adalah bangkai. Soe nyang lét donya, lét bangké, nyang lét bangké asèe. Nabi menamsilkan kita bagai anjing yang mengejar-ngejar bangkai, manusia yang mengejar harta dunia. Hina that. Tapi yang aneh, di tengah kehinaan dunia, Allah geuciptakan ada tempat, ada waktu, ada buku, ada manusia yang mulia. Tempat yang mulia lam donya nyoe, Teungku, dunia ini hina, tapi ada tempat yang paling mulia, itulah Ka'bah Baitul. Maka dinamakan Baitullah. Apa bait? Rumah Baitullah, rumah Allah. Walaupun bukan Allah tinggal di sana, tapi rumah untuk menyembah Allah. Maka Ka'bah nyan jibeudôh cahya tembus ban tujoh lapéh langèt. Satu. Yang kedua, tempat yang paling mulia di dunia ini selain Ka'bah, masjid. Masjid. Maka gèt that gampông Bireuen Puntông nyoe kana masjid. Masjid ini juga al-masjidu baitullah. Masjid juga rumah Allah. Artinya tempat kita menyembah Allah. Maka masjid nyoe jibeudôh cahya tembus ban tujoh lapéh langèt. Na ureueng seuréng geukheun-kheun kadang-kadang, "Peugöt meuseujid raya-raya that. Meu ureueng seumayang tan, keupeue tapeugöt meuseujid?" Nyan salah ureueng peugah nyan. Bak geukheun keupeue tapeugöt meuseujid raya-raya that, nyan beuteungku that nyang peugah nyan, salah teungku nyan. Jadi meunyoe meunan bahasa geuh nyan, keupeue tapeugöt meuseujid raya-raya that, hana ureueng seumayang, payah tajaweueb, peue cit tapeugöt, rumoh ma droeneuh. Bèk meuseujid peugah keupeue raya that, stadion bola keupeue raya that. Teumpat futsal nyang pat keupeue raya that jak peugöt. Teumpat-teumpat maksiet pakon, pakon kantô bupati raya that peugöt. Ureueng hana ramé dalam. Kantô dewan keupeue raya that ipeugöt, meuseujid tapeugöt beuraya. Peugöt meuseujid beuraya. Hana ureueng seumayang, Teungku. Dalam meuseujid hana ureueng, dua boh makhluk Allah yang tidak pernah keluar dari masjid. Yang pertama, malaikat. Ata meuseujid na malaikat. Maka gampông nyang na meuseujid ka gèt na malaikat. Hana ureueng dan i. Kon arti, dalam arti kata bèk tajak meuseujid, tapi dalam masjid itu ada malaikat. Yang kedua, dalam masjid na jin. Jin Islam. Geutanyong lé ureueng, lam meuseujid na jin, Teungku? Ka lheueh lôn peugah, meuseujid jin pih na. Di depan Masjidil Haram ada masjid jin. Na jin jameun itamong Islam, ijak bak Nabi, yue peugöt meuseujid, maka ipeugöt meuseujid. Di Arab, Teungku, di Mekah ada masjid jin. Di Samalanga na meuseujid jin. Masjid jin. Nyang aneh lom jin peugöt meuseujid. Masa Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman keuneuk peugöt meuseujid watèe nyan. Karena Nabi Sulaiman dapat berbicara dengan jin, ngon binatang mandum, semua di bawah kendali Nabi Sulaiman. Geukheun bak jin-jin mandum, "Wahai jin-jin mandum, lôb lam laôt jak cok batèe nyang na bak punggong laôt ngat tapeugöt meuseujid." Batèe nyang geukeubah bak punggong laôt lé Allah nyoe batèe gèt-gèt. Iji batèe nyoe pada hakikat sama mandum, tapi na batèe geupeumulia Tuhan. Maka tanyoe lagèe ureueng nyan keunan sibok droeneuh ureueng inong ngon pot putéh keunan. Ah, sibok kamoe agam ka ngon batèe ureueng nyan. Batèe Cina. Sibok keudéh jak mita u mai keudéh u Meulaboh, giok, giok. Puwoe batèe lam guni, rupanya trok keunoe yasa, ban jih yasa ka kon giok, solar. Ban geu-eu ka solar, geuwoe rumoh meupaké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh kan solar rupanya, Pertamax lom idupi. Ya kan? Batèe-batèe mulia geukeubah lé Allah Taala lam laôt. Ibeudôh jin meujak cok tu batèe nyan, angkot peugöt meuseujid. Rupanya watèe teungoh-teungoh peugöt meuseujid, watèe meuseujid karab lheueh, meunyoe basa tanyoe 80 persen meuseujid karab lheueh, Nabi Sulaiman geuteupeue, "Lôn akan meuninggai." Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk, geucok kursi saboh lé Nabi Sulaiman, geupeuduek ikeue meuseujid lagèe nyoe. Meugeuduek teuk. Geuduek Nabi Sulaiman. Teuingat Nabi Sulaiman, nyoe meunyoe iteupeue lôn meuninggai lé jin, han ipeugöt lé meuseujid. Han ipeugöt. Meunyoe meunan geucok tungkat Nabi Sulaiman geugleueng bak tanoh. Pruak geugleueng bak tanoh. Meugeumumat bak tungkat. Geumumat ju bak tungkat. Nyang keuh inan meuninggai. Ubena jén meusaboh hana jiteupeue Nabi Sulaiman ka meuninggai. Hana jiteupeue. Ipike teungeut geuh. Nyang keu geuduek ju, nyang bèk tanyong peue padum buleuen, padum thon. Pokok jih Nabi Sulaiman ka meuninggai bak geuduek, meusaboh makhluk hana soe teupeue. Ijén uroe malam ikeureuja aju, Teungku. Ikheun bak ngon ikeureuja aju, keureuja aju, cok aju, batée bagah-bagah aju, nyan teungeut geuh, meunyoe jaga teungeut abéh deh. Nabi Sulaiman teungeut, yo ijin. Itanyoe jaga ikhém jih. Rupanya lheueh meuseujid, watée ka lheueh meuseujid, ieu lé jén kok hana geubeudôh-beudôh. Ikheun bak kamu. Kamu, ibu tahu kamu, Bu? Alah, aku dan kamu. Hai kamu rayap. Ah, nyang kana nyang iék bak rumoh tanyoe ipeugöt tanoh hai kan? Ah, kamu rayap. Rupanya ikheun lé jén bak kamu, hai kamu, ikah hana tugaih sapeue pih. Pajoh tungkat Nabi Sulaiman. Jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu ijak bak tungkat Nabi Sulaiman. Meukab deuh. Ikab, ikab, ramé-ramé ikab. Putôh tungkat Nabi Sulaiman. Watée putôh tungkat, barô reubah. Iteupeue lé jén. Oh, ka meulinggai. Nyang keujeuet kamu nyan sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayée. Adak meusangkira hana ipajoh tungkat Nabi Sulaiman, mungken kamu nyan teungoh pajoh ruti bakar uroe. Gara-gara jak pajoh tungkat Nabi Sulaiman, sampai hari ini dia makan kayu. Nyan, rupanya nungku barô meulinggai. Ci neueu jén Nabi Sulaiman, kan aneh kan? Jén Nabi Sulaiman itrön lam laôt, icok batée, ipeugöt meuseujid. Jén lawét nyoe péng meuseujid, ipeugöt rumoh ma jih. Kurang aja. Nya. Watée lôn kheun meunan, sang-sang kon panitia meuseujid nyoe nyang mubuet kan, kon lôn panitia meuseujid. Hék bak pike keu meuseujid teungku. Nyang le kheun keu panitia meuseujid nyang hana jok seudeukah, nyang jok seudeukah meugabuek that. Nyang culok céléng, péng lam céléng meunoe, model top meunoe, meunoe geukhôb. Bék yue lé gob, muphom ikhlas, padahai kan cit 2000 pun ikhlas ma geuh. Meunyoe nyang 100.000, cit na teupeue meunan ju manyang ju cak, culok ju. Tapi model nyoe tok pula. Ikhlas that. Tapeuriksa 2000. Nyang keu gobnyan tukang kheun lom. Na dua buleuen geutanyoe, hana peugah-peugah lé meuseujid sang. Pane na, kai ulée awak nyan péng meuseujid, hoi ba, péng po riba, ôn 2000 geujok, wak, ho dapat. Maka kupi nyan teh. Nyang jok 200 juta, meugabuek geutanyoe. Nyang jok 50.000, 100.000, meugabuek that. Hana geutanyoe nyang péng meuseujid, hoi ba. Nyang jok 2000 nyan. Nyang keu nyan, duek bak keudè kupi, sab. Boh kupi saba? Sikhan dan, sikhan dan. Mé pakai taka lom. Ngak murah bacut. Geureudeng, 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 geureudeng kupi. Aneh na, ya dak panitia meuseujid, pane. Cina laba geudong di Bandung, nyang nampak ngon ié kupi seu-uem nyan dapleung bak muka. Kan duek droeneuh panitia, geutanyoe kurang ajar. Gob duek hana beutôi, droeneuh han tem duek. Ya, bék meunan udeb nyoe. Ka hana tabi bék takheun gob. Ya, meunan. Nyang geuyue maksud lôn bunoe, kan panitia pajoh péng meuseujid, pat, i watèe ka ipajoh. I watèe. Watèe ibi péng bantuan keu meuseujid, 200 juta, 100 juta. Teken kamoe panitia, 100, teutrok 70, 30 keu kupi. Kupi awaknyan, 30 juta kupi. Ié gampông kèe tanoh blang ka dua rante nyan. Iuet lé jén nyan. Nyan. Maka nyoe nyang taneuk peugah, maka lôn peugah bunoe, ban na meuseujid lam gampông, na jén, na malai. Maka teumpat nyang mulia nyang peurtama Ka'bah, nyang keudua meuseujid, nyang keulhèe rumah pengajian, rumoh-rumoh beuet. Nyang rumah ada pembacaan Al-Quran dalam rumah tersebut. Nyang keujeuet jameun nungku, oh ma, jibeudôh cahya Aceh nyoe u langèt nungku. Geukalon lé malaikat, apa cahaya yang keluar dari negeri Aceh? Rupanya rata rumoh na ureueng beuet. Di masjid, habéh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Itu rutin di masjid, malam-malam Jumat. Tapi, i Pantai Labu, lawét nyoe hana that lôn deungoe lé, jareueng lôn preh Maghrib inan. Ya, sabe-sabe tiep Maghrib na Yasin i Pantai Labu. Tanyoe payah nyan tanyoe. Nyang keujeuet jameun ureueng jih syab teungoh geubaca Yasin, lagèe tanyoe pluek maté lampu meugabuek geuta Yasin ka jeuet kheun. Ka rutin. Nyang lawét nyoe tareuta-reuta tanyoe pane na. Na ureueng inong watèe meulinggai lakoe, geupaih meulinggai lakoe, meugeuduek di sampéng mèk, geuklik keudroe beda, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Sira geuklik geumpèt pèp. Ka kupeugah bak droeneuh, kubi pajoh boh panah nan deungoe. Neu droeneuh keunan lambông. Neu bang lah sampéng nyang keunong stroke. Ka 8 buleuen hana meulinggai. Droeneuh langsong cair malam nyoe. Nyoe ka meulinggai droeneuh, listrik soe bayeue? Aneuk miet bak sikula paki. Alèh nyan Honda bayeue kredit, ka kupeugah nyan kucok Honda Beat, Nmax neucok. Nyoe ka lôn bayeue mandum rumoh-rumoh sewa tanyoe. Droeneuh mangat lam kubu ka mangat. Geupike gobnyan lakoe gobnyan lam hotel geuh. Rupanya teungoh pép-pép. Na ngon geuh sampéng. Hai, peue keu pép-pép lé? Bèk kakeup pép-pép. Hai, kuteun lé ka, ka lôn kupeugah bak gobnyan, kubi jak bak khauri malam nyan. Hai, rumoh ka lôn kupeugah bubu, ada jak bak khauri, jak pajoh boh. Hai, ka memang na janji. Baca ku Quran hana buet. Beusaba, kiban tapeugah lah ka. Ka baca Yasin, neucok di Yasin, keunoe nyang keu nyang barô geu Yasin. Aneuk miet lapan boh ka, meusigoe hantom geu Yasin. Meunyoe dua-dua thon mantong saboh aneuk miet, 16 thon ka hantom geu Yasin. Meugeucok di Yasin malam nyan, até geudap dup-dap dup keu bak bunoe. Sira geuklik geubaca Yasin. Yasin! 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 Yasin, Yasin, Yasin. Tantang ka adék lakoe geu Yasin. Yasin! Ya, Abe Gura, geusambong laju, meugeutôb di Yasin, sok-sok jeuet lom. Meunyoe geubuka, salah geutôb lom. Meugeutakan di Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. 3 minét lheueh Yasin. Bak siratal ladzi, ya, buet. Bak siratal ladzina an'amta 'alaihim sambong keunan nyum sambong. Ayo dah bak amin tinggai bubuh amin la Yasin. Nyang keujeuet nyoe hana biasa, nyoe hana peue tré, udeb tanyoe layan. Agama itu harus dibiasakan. Na ureueng seumayang, dang imum. Nyan dang imum, soe-soe jeuet dang imum, bèk na peue cok hok-hok droeneuh keunan ju. Lôn seuréng lôn seumayang, ilôn bak galon. Nyan habéh galon, nyan galon Alue 2 nyan. Nyan rak tiep-tiep malam lôn seuréng that inan lôn seumayang. Poh 4 malam lôn seumayang. Poh 4 malam. Ha, lôn woe ka teungoh malam, inan lôn seumayang. Ha, kadang-kadang jamak kasar lôn, bak galon Alue 2 lôn, inan lôn seumayang. Kadang-kadang rata galon seumayang. Na nyang pernah geudang imum geuh nyan, suak bujok ju, ilu, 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 geupakèk bajèe bloe, geuh nyan imum. Ikèe han kuikot geuh nyan, ku eu lé. Mudah, Allahu Akbar. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Tu geurayeuk bacut. Geubak geucah, "Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani." Beutôi lôn ikot, amin. Hana peue that, nyan. Beubiasa. Ureueng azan, azan ka mangat that tadeungoe gob. Beulagak su neujeuet, meunyoe hana biasa hana peue tré nyan. Na ureueng geuazan nyoe. Aléh ka lewat panyang, lé ka tuwoe. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue nyang Allahu Akbar? Ha, ni kan mangat, ha. Nyang keujeuet bak tanyoe kan. Neu-eu ureueng nyang di Arab. Na neu-eu di Arab ureueng watèe peugöt lomba azan di Arab na kan. Ipeugöt lomba azan di Arab, nyang meunang awak Meulaboh, ha. Awak Meulaboh. Meunang nyan, ibi péng lé peumeurintah Arab 3,7 miliar. Sigoe azan 3,7 miliar ibi péng di Arab. Di Aceh, lheueh maté sigoe udeb lom, maté lheueh lom udeb lom, han meurumpok péng di nan ta azan. Nyang keujeuet bak gob maju agama meuhayum. Imum Masjidil Haram, nyang dang-dang imum di Masjidil Haram, nyan kon sidroe nyan. Ya, Sudais, nyan kan macam dunia ya ahli-ahli qiraah kan. Ahli nyan di Madinah. Nyan dua boh meuseujid nyan, imum, nyan cek kosong ijok lé peumeurintah. Cek kosong. Ijok ju cek kosong siôn, pasoe ju keudroe, padum peureulèe droeneuh, neutuléh nan, jak cok péng. Nyan ban ibi péng gob. Nyan jeuet keu imum di Masjidil Haram. Di Bireuen Puntong, jeuet keu imum, cek kali pasoe keu imum, ipeukosong. Keu nyan keu imum? Ho ka keu imum. Pak nyang ka na peunghargaan keu kamoe, hana sapeue pih. Ibi gaji, ibi lé, 3 buleuen sigoe lé peumeurintah. 3 buleuen sigoe jok. Tapeuriksa, alah hinoe Kota Langsa lôn deungoe, na le bacut, na lôn tanyong-tanyong uroe nyoe bak ureueng nyoe, le hinoe bak droeneuh, i gampông lôn ideh, imum chik meuseujid, 300 sibuleuen. 300 sibuleuen, 3 buleuen sigoe cai. Meunyoe tapreh inan, 900 3 buleuen, 300, 900 ribèe, 3 buleuen ibi péng keu teungku imum. Nyan mimbar-mimbar habéh tapajoh. Keu ie kulah payah tajeuet. Di nan syariat Islam ipeugah teuk, mari kita kembangkan bagaimana memakmurkan masjid. Masjid itu harus hidup. Neujak droeneuh gampông lôn, kèe bi bu droeneuh, ci puléh. Kubi bu droeneuh, bu kubi lôn, ci udép, bu udép meuseujid beulagèe neupeugah droeneuh. Ha, udép nyan. 300 ribèe sibuleuen. Keunong 17 Agustus, ikoh péng 50 ribèe. Karena ék pineung. I kamoe imum chik, pajan jak ék pineung nyan. Dak meudeh sigoe-goe, di nan syariat Islam, buleuen puasa, ibi jakrong siôn, sitrop ibi silusen. Uroe raya, ipak bajèe saboh teungku, imum chik meuseujid, bileue meuseujid, tukang muazin. Nyan baru mantap di nan syariat Islam. Nyan na iteupeujok kalender sabe, ho taneuk bah, taneuk ram jam ie. Kèe ku sakét até ku, sebab rot keu kèe. Hai gampông lôn kupeugah nyoe hinoe hom kan. Ideh lagèe nyan. Begitu penghargaan terhadap agama. Kiban taneuk peumakmu meuseujid. Hana sapeue pih. Lôn that trép ka jeuet keu imum chik meuseujid. Hana, meusaboh tan, meuseutrom, meusaboh kaca, hareuem kupajoh meunyoe na ijok. Hana ijok ku. Nyan ban penghargaan. Peugah lé ureueng, "Oh, teungku nyan hana ikhlas." Ka mubuet kah, meunyoe ikhlas kah, ci jak kah. Kèe ka 15 thon ku bak meuseujid, lagèe nyang kupeubuet. Hana ikhlas deungku nyan, ci jak kah 15 thon meunyoe ikhlas keuh. Meunyoe kah duek cit meuseujid ka peubloe. Kèe habéh rata ureueng bak lakèe péng. Ha, buka meuseujid. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunan tanyoe udép. Nyo kan? Nyoe ka panah ku. Jadi cinta kepada Nabi, tapuwoe cinta kepada Nabi. Maka dunia ini hina. Tapuwoe bak cerita. Ka'bah geupeumulia, masjid mulia. Jameun geupeumulia lé Allah rumoh-rumoh ureueng beuet. Maka jameun lagèe lôn peugah, masjid na ureueng beuet. Ar-Rahman, ilham masjid Yasin, di belakang masjid ada orang ureueng baca Al-Quran. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman, depan masjid na rumoh. Hideh pih, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Ureueng baca surah Kahfi. Sampéng masjid Barawi. "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureueng baca Waqi'ah. Ilikot masjid, sebelah kiri masjid lagi ada rumah. Ureueng aneuk miet beuet. Alif teubaré alif, baré i teubaré u, a, i, u. Blah radeh na lom rumoh aneuk miet, rata rumoh jameun ureueng beuet. Habéh maghrib. Abu Tausi. Ilikot rumoh nyan na aneuk miet beuet lom. Abu Wali. Rata abu-abu jameun kheun. Ureueng Aceh mandum seumeubeuet jameun. Maka uroe jih kan nyang Quran nyan kon trok u dayah barô peubeuet, i rumoh ka seb jrai, lhèe goe tamat barô geujak jok bak teungku aneuk. Nyan mi kan? Nyan. Sabab droeneuh hana neukheun nyan baroesa lahé neuh. Hantom neueu tanyong ci neuwon tanyong bak mak nyang ka meulinggai nyoe talôn peugah. Ya Aceh jameun. Ureueng Jawa, lakèe meu'ah. Yang sukunya Jawa, yang di luar Aceh, yang di Medan, tidak berani dia menikahi orang Aceh kalau tidak punya ilmu. Jameun, hai jeuet barangkaho. Geuduek u Aceh, geumeukawen u Aceh, paleng kureueng Quran jeuet geuh. Ka hana malem kitab, Quran jeuet. Maka ada suku Jawa, habis maghrib, tinggalnya di Aceh, meukawen ngon ureueng Aceh. Habis maghrib, itanyoe ureueng Aceh taseumeubeuet. Alif teubaré alif, baré i, alif teubaré u, a, i, u. Igatnya ureueng Jawa, geupeurunoe aneuk di rumoh. Alif daté, alif bawah, i, lép depan, u, a, i, u, ba daté, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu, ta daté, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu. Ma pakri jeuet na teungku ikei Jawa-Jawa aku peubeuet. Kiban jeuet aku. Itanyoe ureueng Aceh, alèh ipoh ba, keu ipoh deungoe, kan? Alèh ipoh ba teubarèh ap, itanyoe ipoh. Awak Jawa pane keu ipoh, alèh geubok ba maté. Jadi setiap rumah ada baca, maka rumoh nyan ibeudôh cahya teumbus. langét. Ka, teuh lom rumoh nyang ibeudôh cahya teumbus u langét. Rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Orang yang punya rumah berbuat baik terhadap anak yatim. Maka rumoh nyang jaga-jaga aneuk yatim nyan, nyan rumoh nyan pih cukup mulia di dalam dunia nyoe. Dunia ini hina, tapi rumah itu mulia. Itu Bireuen Puntong na rumoh nyan. Rumoh beuet na tanyoe, masjid na tanyoe, ya kan? Hai na pesantren tanyoe. Artinya na rumoh nyang na aneuk ya, seupôt rumoh, rumoh inong janda. Rumoh inong janda nyang na aneuk ya, janda terbagi dua. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda nyang hana aneuk yatim. Toh janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Meuninggai lakoe aneuk ubit-ubit, nyan aneuk yatim. Tapi na janda teungku nyang hana aneuk yatim, gobnyan janda itinggai lé lakoe. Lakoe ka meukawen laén, atawa gobnyan han geutueng lé lakoe, gobnyan janda, aneuk na i rumoh, kon aneuk yatim. Karena beliau termasuk dalam kategori janda bolong. Laén putaran aneuk. Ka? Meunyoe meunan ka, itu tempat mulia. Ada dalam 1 tahun 12 bulan. Setahun 12 bulan. Dalam 12 bulan ada satu bulan yang Allah muliakan. Itulah bulan Ramadan. Ni. Dalam bulan Ramadan 30 hari, ada satu hari yang Allah muliakan lebih mulia dari Ramadan itu. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Ya, ni. Dalam satu bulan ada satu minggu. Dalam satu minggu ada satu hari Allah muliakan, hari Jumat. Na watée nyang geupeumulia Tuhan. Ada buku di antara buku-buku, na buku nyang paleng mulia. Itulah Al-Qur'an. Nah, ya kan? Dari sekian banyak bahasa yang kita keluarkan, nyang su nyang teubiet bak tanyoe, ada sebuah suara yang paling mulia di sisi Allah. La ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Kalimat itulah yang membuat kita masuk surga. Bighairi hisab, tanpa diperiksa. Di antara makhluk-makhluk yang hina geupeugah lé Allah, ada satu makhluk yang paling mulia, itulah Nabi Muhammad. Nyan menyangkut dengan lahir Nabi. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Karena Nabi itu mulia. Jadi kalau sesuatu benda sudah dimuliakan oleh Allah, apapun yang menyangkut dengan benda tersebut Allah muliakan. Contoh yang paling top, Al-Quran mulia, kulét leumo na mulia? Hana mulia kulét leumo ku. Lheueh tacaéng, tacok, tapeuduek bak pageue, meunyoe keu pajoh seureunggai, bah plueng lé asèe kulét leumo, ya kan? Hana yum kulét leumo, Pak. Tapi ci neucok kulét leumo nyan, neupeugöt kulét leumo nyan neukreh, neuadèe, beutho, neurah, beugleh, neupeugöt kulét leumo nyan keu lapék Al-Quran. Mulia bah? Mulia. Neucok keu lapék Quran. Poh 3 malam ibeudôh ureueng neuku, icok Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. Icium. Begitu dicium Al-Quran tercium kulét lembu. Ka meucium kulét leumo. Pakon meucium? Ka imeungon ngon kuru. Meunurot ngon. Tapi ci cok kulét leumo nyan, adèe beutho peugöt keu tambo meulasah. Ibu tahu tambo? Tambo nan doh. Barô pajoh Kentucky nan doh lé tambo. Igob McDonald kai pajoh. Tambo. Beudôk, beudôk, dibikin beudôk. Cok peuduek i meulasah. Poh 3 malam ibeudôh aneuk miet muda teungku icok kayèe hana iteumeung, hana kayèe laén peunyampôh pih jadèh. Icok ngon gob peunyampôh iseupôt tambo poh 3 malam. Tambo sawo trép bacut. Itanyong lé tambo, "Bang, peue jeuet poh 3 na hambo kèe?" Soe lé ureueng poh sawo lé empat. Man sawo keupeue neupoh lôn? Neumeungon lom, ka meungon lom ngon tambo. Ha, rupanya kulét leumo poh 3 malam imeungon Quran icôm lé ureueng, imeungon ngon tambo poh 3 malam ipoh lé gob meunurot ngon. Maka dalam kitab ada adab berkawan. Carilah kawan yang baik. Meunyoe peureulèe udép beugöt, mita ngon nyang gèt. Droe keuh nyang na main Facebook, silakan. Anda main Instagram, silakan. Anda main TikTok, silakan. Tapi di sana ada pertemanan. Carilah teman-teman yang baik. Mita ngon nyang gét. Bèk sabe-sabe paléh teuh tamita ngon. Tameungon ngon agen sabu-sabu, hana payah meukat sabu-sabu nunggu. Hana payah piep sabu-sabu. Meunyoe nyan ngon teuh, tai tamong polisi lam gampông, meusigoe plueng ngon jih. Awai tanyoe lom. Agen sabu-sabu, wék-wék keudroe tanyoe duri beureutéh pageue deh. Pakon polisi deh bah. Padahai tapeubloe tan sapeue han, pakon jih ngon teuh. Ci keunoe kalon. Aneuk muda Bireuen Puntông na hawa teukalon teungku-teungku icôm jaroe lé gob noe kalon. Ibalek-balek keunan. Meusi meureumpok Abu Paya Pasi teuicôm jaroe lé ureueng. Ibalek-balek. Na hawa beuicôm jaroe lagèe nyan lé gob. Hawa. Meunyoe hawa beuicôm jaroe, hana musti beuet. Hana payah beuet cara meutuah. Kiban cit meungon ngon ureueng malém nyan. Ngon Abu Kuta Krueng ka meungon, ngon Abu Paya Pasi ka meungon. Ci jak i sampéng Abu Paya Pasi. Teuh geujak i sampéng Abu Paya Pasi, bèk mumat jaroe mantong. Cok jaroe Abu Paya Pasi, ha, meunoe. Sap, pulop jaroe Abu Paya Pasi lam geutiek droeneuh. Nyang meunoe neumat. Jaroe tanyoe lam geutiek Abu, mat ju Abu meunoe. Ban geujak Abu lam kawan ramé, iteugom ju jaroe gob. Iteugom jaroe Abu, icôm lé gob. Teungoh icôm-com jaroe Abu, taculok ju jaroe tanyoe sigoe. Malah lam 15 droe, keu na meudua droe nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe Abu lhèe goe balek, jaroe gob. Teuingat lam até mubuet cirek keu hal nyoe. Jadi, tan peureulèe beuicôm jaroe, tameungon ngon ureueng nyang icôm jaroe. Peureulèe mulia meungon ngon ureueng nyang muli. Ah, ci jak sampéng ulama. Jak ngon Abu. Taduek sab sampéng Abu bak khauri, ya, ci bak ulèe idang sabe keunan. Ha, kan? Ngon Abu Manan, na tom jak Abu Manan? Abu Manan, dah ipeuduek ju sab, ipeuduek pha manok bebere. Abu meugeupajôh dah. Abu Manan pajôh bu sab, geucok Abu dua aneuk. Nyan na boh iték siblah meunan kot geucutit meunan. Sa geupajôh nyang bèk pajôh bu. Nyang laén ka tambo ju tanyoe. Tanyoe lancar barang. Tinggai taju bak warong, habéh péng meu-70 tambo ju inoe. Meunan udép tanyoe, beulisek udép. Nyoe ka tanyoe gasien, tapi gasien ngon. Hideh mutang kupi, rukok, dah kepit tiga. Teh meureumpok, cukéh, tokok bak, tokok bak, tokok bak. Iji pih lagèe nyan, tokok bak. Tiga gara aku, kok bak ulèe, kok, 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 kok di tiep ureueng. Gadoh, mulai jameun ka tokok bak, tokok bak. Ngon rukok, rukok meurudu, rukok lam kantong kèh beudebu. Ngon ureueng kaya geumeungon. Ci meungon ngon ureueng kaya. Sa, tameungon ngon ureueng kaya. Kaya dia kan meunurot ngon udép nyoe. Ha, nah. Ngon ureueng kaya tameungon, baik, hai. Ah, taduek bak espresso lah ya. Espresso sa. Ureueng kaya pane kan cret, cret. Wa aneuk tagai, lalè peugah haba, itu tahambo ju rumah tangga bocor, talong boh lambang dia. Geutanyong peue ka pajoh ka lakèe aju. Ai, mi goreng saboh boh, pakai daging, pakai sate, ya? Ya, pakai jus. Ya. Jus peue, Bang? Jus alpukat. Ngon ureueng kaya, masa sabe-sabe gasien, mana pakai jus? Jus peue? Jus al-Baqarah. Teuh lé ureueng meukat, peujeuet nyan justru hana péng nyan lôn lakèe. Peugah lom, "Iya putéh, Bang, pakai sendok, pakai pipet." Ah, tali nyan ngon, hai keumubuet. Maka pakon neutu'oh peugah di kulong rata ngon ku. Kutu'oh. Nyoe kujak u Banda Aceh, ku, nyang toke-toke bot, nyoe kujak u lam pulo Banda Aceh, toke bot. Dah ramé awak-awak idi. Bayi lôn, nunggu, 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 piyo, piyo. Lam pukat ju lôn duek nyan. Awak nyoe toke hijau pukat. Apa gak mi lah tu? Ha, pakai engku surée beuh. Ha, meunan. Peue neujak ié teungku pulang-pulang pokok jih tabeudôh. Nyan nyoe tabeudôh bak warong, habéh péng 70, mak kalaban dah nyan bacut kan. Ha, jadi tameungon meunan, tameungon ngon ureueng malém dah. Ya, ma hadirin yang berbahagia, rupanya kulét leumo geupeumulia lé Allah. Ya, Nabi Muhammad teungku, nyang ulôn peugah biôh. Inoe habéh nyoe tawoe. Lôn teupeue droeneuh meukarat. Tapi beuneupeue leubeh meukarat lôn lom. Coba lihat, kalau Nabi sudah mulia, dimuliakan oleh Allah, apapun yang menyangkut dengan Nabi Allah muliakan. Uroe lahé Nabi mulia. Silop, silop Nabi geupeumulia lé Allah. Silop. Nabi Musa pada satu hari beliau ingin masuk ke dalam Baitul Maqdis di Palestina. Masjidil Aqsa bahasa tanyoe lewat nyoe. Nabi Musa itu wa kallamallahu Musa taklima, bisa berbicara langsung dengan Allah Taala. Maka dalil kalam. Keu dalil kalam bak sifeut wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, trok bak mutakallimun. Nyoe syarah kan? Ya, adak kan pinyoe jinoe. Dalil kalam. Jadi Nabi Musa jeuet peugah haba langsung ngon Allah. Bak saboh uroe Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid. Silop bak gaki, beliau pakai sendal. Ban geubeuet gaki Nabi Musa geuneuk lôt lam meuseujid, geukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu, cabut sendalmu. Bék peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Leubeh mulia, maka Nabi Musa buka, nyang keujeuet hana ureuëng geupeutamong silop lam meuseujid. Maka bak pintoe meuseujid, bak tangga meuseujid, hana payah tuléh, "Jangan masukkan sendal sepatu dalam masjid." Hana payah tuléh. Pakon? Hana ureuëng ilham peutamong silop lam meuseujid. Kecuali tuléh, "Jangan naikkan sendal sepatu di tangga masjid." Ya, bak reunyeun. Tapi meunyoe lam meuseujid hana ureuëng peutamong silop, padahai peutamong sipatu lam meuseujid jeuet. Dalam huköm ureuëng musafir kan jeuet sampôh dua sipatu, Pak. Na huköm sampôh dua, lôn kalon ureuëng di Arab nyang keureuja-keureuja, awak keureuja nyan, meunan iazan teungku ijak ateueh seumayang. Sipatu hana isut. Ilôn lôn peurati nyan, hana isut sipatu. Rupanya cap icok ie isampôh, sap isampôh. Idang ju ngon sipatu nyan iseumayang. Ideh bak-bak kulah aju iseumayang aju. Hana isut sipatu. Ilôn hana aneh, pakon na lôn eu lam kitab huköm sampôh dua sipatu. Jeuet pakai sipatu deungon, di Aceh bék nak tre, bang. Neupeudong moto beugleh that sipatu cit tamong lam meuseujid. Huköm na, tapi peuteubiet lam WC nisa. Aneh. Aneh. Nyan dak meukamoe beuteungku jeuet bai. Geugeu na ureuëng tamong ngon sipatu geukheun, "Sipungo sigam nyan." Sipatu lam meuseujid. Padahai nyang peugah surah pih gobnyan. Jeuet sampôh dua, tanyoe aneh. Na meuseujid, ilôn hayeu peukai teungku meuseujid. Teuh malam igunci meuseujid. Meuseujid igunci. Hanjeuet tamong lam meuseujid. Pat neuteumeung huköm meuseujid gunci teungoh malam? Tawoe teungoh malam, musafir teungoh malam, lôn poh 4 malam kupiôh bak meuseujid, meuseujid meugunci. Watée lakée péng bak masyarakat, neutheun céléng jameun peugét meuseujid. Uroe nyoe peue jeuet droeneuh beuhe that jak gunci meuseujid. Peugét WC di meuseujid, teududoe peuduek bak gunci bebe raya. Keupeue keusoe nyan WC nyan? Nyoe WC panitia, panitia meuseujid neugunci. Bék neupeugét WC droeneuh inan i rumoh neuh jak peugét. Peugét WC ngon itoh ék gob, ipiôh gob, itoh ié, nyan WC hanjeuet gunci meuseujid, kan WC ma geutanyoe. Meutuléh lam meuseujid, dilarang tidur dalam meuseujid. Lam agama hana geutham teungeut lam meuseujid. Bila peureulée bloe bantai beuleu seudia lam meuseujid. Peugah bak masyarakat, ho aneuk muda, meuseujid malam. Supaya bangun subuh mereka salat berjamaah. Jameun cit tanyong bak ayah geutanyoe. Uroe jih ureuëng agam ayah geutanyoe jameun hana éh rumoh. Meunyoe éh rumoh gohlom meukawen bencong bona. I meulasah éh. Tika-tika ci jak u Pidie, tanyong bak ureuëng Pidie nyoe. Nyoe tika meulat-lat mandum bantai-bantai ateueh meulasah peunoh. Hinan éh meulasah. Ibeudôh beungéh seumayang. Hana ibeudôh mandum, ibeudôh sikhan ka jeuet. Hai maksud lôn, hana ibeudôh mandum, na nyang tinggai kan? Tapi na ureuëng beudôh. Bila peureulée taseudia bantai lam meuseujid, mengganggu orang salat, yue éh likot bék-bék ikeue. Nyoe kan tuléh meusaboh nyan, dilarang tidur dalam meuseujid. Lôn poh 4 malam kuwoe kujak dakwah, hana pat kuéh, meusi kuak peugah panitia meuseujid item beudôh. U rumoh gobnyan kutok-tok pintoe, neubuka pintoe siat. Pakon, keuneuk éh teungeut that hai kuwoe lé. Hana geuturi gobnyan lôn. Soe droeneuh? Lôn Kuwait, aneuk duri lôn Kuwait, bapak peuet bak malam. Nyang aneh, keuneuk éh bak hotel, pintoe ka igunci. Poh 4 malam taéh bak hotel. Kadang-kadang péng hana musafir, masjid tempat lôn éh, masjid tempat kami tidur, orang miskin. Lam deh jeuem éh lam masjid. Ituléh panitia, jangan tidur dalam masjid. Nang paih tacok nyan bak muka panitia dapet. Ini rumah Allah. Bah iéh ureuëng, kadang ineuk seumayang tahajud teungoh malam. Kenapa anda kunci masjid? Bah iéh inan bila peureulée. Tanyoe nyang keu nyan neukalon. Aneh dah. Na nyang sakét ié teungoh malam, taplueng keudeh, wah, ideh, ideh ka, ideh ka meugunci mandum, taplueng keudeh. Na tuh. Nyang paih ka bak pintoe meuseujid tatuh ié. Meusti sakét, ureuëng meuitoh teuh bak reunyeun. Takheun peugah, "Lagèe bui kah, ka toh ék bak reunyeun meuseujid." Geukheun lé ureueng tuha, "Idroeneuh pih lagèe bui, keupeue neukunci meuseujid? Neugo WC." Kèe panah woe. Ci pike talông pike ngon droen teupike nyoe, nyoe beutôi talông pike. Ha, watèe hana lheueh meuseujid, talakèe pèng bak masyarakat. Takeudah edar celeng, "Tolong bantu masjid, bantu masjid." Watèe ka lheueh meuseujid ka takunci. Pane nyoe nyan, meuseujid pribadi jeuet. Tapeugah i rumoh ti na meuseujid saboh sidroe, ti nyan takunci-kunci keudroe teuh. Masjid umum han jikunci. Bah inan keudeh seumayang gob, tapeugah untuk umum, sediakan untuk umum. Trok bak ayat na gayong lom nyang habéh tapike gayong bak kulah, ayong susot, enteuk tacok ka pucok punggong. Pruhong punggong. Ka lagèe keukarah na rencana teuk keukarah bak kulah na. Hana pat leumah akai panitia nyan. Keu hana ilap nyan. Hanjeuet teungku ipuwoe. Ipuwoe bayong meuseujid. Tamita plôk-plôk seulendeng, poh ineuk puwoe, dum takoh-koh tiek keunan bai na di. Ya. Na nyang gura aloe WC pada nyoe, leupeugah WC, lampu tai dalam. Tatamong dalam, ék sakét dan taseutak apé dan tapeudeh sentée lé. Nyang gura pintoe lom, di pintoe meutuwah nyan duek treb, hana peugah-peugah pintoe. Di pintoe payah tabeuet, bum tatong deh. Aneuk gunci, bubena bak u raya, aneuk batée dah, ngon nyan tulak. Ngon sentée hana, lheueh tasut sisi luweue, i kamoe agam nyang teungku-teungku nyoe, na i luweue lom dalam, kadang i luweue puntong pakai, ija krong lom. Lheueh tasut mandum, ka hana pat that, hana labang. Tatoh ék kan, ija krong watèe meunoe, lagèe lam banjir tatoh ék. Ruhueng pintoe ubena raya, teuduek i dalam deuh luwa, u luwa deuh dalam. Payah tasuet luweue kolor, tasumpai pintoe lé. Alah, ya Allah, Tuhanku, peue jeuet meunan udeb manusia ka? Na kulah hana ie. Na kulah hana gayong, ie na hana gayong. Dalam, na gayong beukah punggong. Nyang keu nyan nyang pun. Meunyoe nyan teuta-eu ék, na kamoe kuin ék ubé raya. Bak sakét that, tatoh cit. Untoh na meusu ék nyan, bang, bèk tamah lé. Kamoe keu that treb ka hana lewat, bang. Astagfirullahalazim. Ho ka trok ceurita. Silop, mantong ceurita silop. Nabi Musa geukheun lé Allah, "Musa, buka sandalmu." Nabi Musa meubruh geusut silop. Itu Nabi Musa. Beda dengan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad di kala Isra dan Mi'raj, ngon silop geuék u langét. Silop-silop ju geupeuék u langét. Padahal leubeh mulia langét deungon bumi. I bumoe nyoe, Teungku, donya nyoe, i bumoe nyoe cukôp hina, ubena najis na di bumoe nyoe. Bangké manusia na, bangké bui na, bangké asèe, bangké uleue, bangké segala bangké ada di bumi ini. Najis segala najis na lam bumoe nyoe. Ureueng nyang paleng hina, hina nyoe brok-brok that-that inoe lam bumoe, i ateueh bumoe nyoe. Tapi di langét makhluk mulia geukeubah Tuhan. Maka di saat Nabi Isra dan Mi'raj, Nabi berjumpa Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Idris. Kan nyan meurupa kan? Nabi Ibrahim dan sebagainya. Nabi-nabi tinggai, malaikat tinggai, makhluk mulia. Tapi di bumoe nyoe, makhluk hina tinggai. Maka makhluk hina tidak bisa menembus langit. Kecuali Nabi Muhammad makhluk mulia. Awak-awak luwa nanggroe nyan uroe nyoe nyang mereka astronot itu berada di bulan, nyan cita-cita awak nyan ka jameun kon, kon éh buleuen u langét ineuk éh. Tapi mereka tidak bisa menembus langit. Mereka hanya sampai di bulan, di bawah langit. Han jiék, pakon? Karena tanyoe makhluk hina. Di langit itu makhluk muli, peulom kafé, maka kafé itu tidak akan pernah bisa menembus langit. Nyang keujeuet ureueng-ureueng nyang hina han ék jeuet u langét. Hai, na tom neudeungoe droeneuh keujadian agen sabu-sabu iba sabu-sabu 2 ton. Ilét lé polisi, hana iteumeung, saboh Indonesia iseutôt-seutôt. Rupanya hasil informasi intelijen bahwa si GAM nyan ka ék u langét. Nah. Na tom deungoe. Hana, dia tidak akan bisa menembus langit. Tapi Nabi Muhammad menembus langit. Watée Nabi neuék u langét, nyang keu ngon silop jih. Silop-silop geuék watée. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujôh. Di saat Nabi berada pada langit yang ketujuh, bak langét yang ketujuh nyoe na aras. Aras itu satu tempat yang paling mulia di langit. Artinya na aras, na kursi, na lauh, na kalam. Di langit yang ketujuh ada sebuah masjid. Namanya Baital Ma'mur. Malaikat geutawaf bak Masjid Baital Ma'mur nyan. Masjid itu dulu ada di bumi, tapi dikala tenggelam masa Nabi Nuh alaihi salam, geucok lé Allah geupeuduek langét. Maka malaikat melakukan tawaf di Baital Ma'mur. Manusia melakukan tawaf di Ka'bah. Maka di saat Ka'bah itawaf lé ureuëng di langét, tidak henti malaikat tawaf. Maka dunia ini berputar. Berputar dunia ini. Baital Ma'mur nyan, andai kata na manusia sidroe icok sineuk aneuk batée. Geumat batée sineuk, geubuka pintoe langét lé Allah ban tujoh lapéh. Tacok aneuk batée nyan, tacampakkan keu bumi, mui tati. Batu itu akan jatuh di atas Ka'bah Baitullah. Ateueh Ka'bah tu. Kenapa? Rupanya itulah tiang dunia. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh dunia. Maka Ka'bah itu empat persegi, peuet sagoe Ka'bah. Andai kata ada manusia ingin mengukur sejauh mana dunia ini, tacok taloe taikat ban peuet boh sagoe Ka'bah, tahu timu, u barat, utara, selatan, paih Ka'bah bak teungoh-teungoh pusat dunia. Meunyoe hana patéh, neucok taloe, na sipat keudroe, nyang bék pakat lôn, lôn na buet kulai. Maka Ka'bah itu pusat donya. Jadi, i donya nyoe Ka'bah. Kalau di langit sana itulah Baital Ma'mur di aras. Rupanya bak aras nyan meusapat ubena malaikat, bertriliun-triliun malaikat yang dinamakan dengan malaikat muqarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah. Di saat Nabi nyoe watée ka trok bak Baital Ma'mur, di aras nyan, geukalon malaikat, geukalon tempat-tempat mulia, Nabi geuteupeue, ini tempat mulia. Nabi geusut silop. Nabi kita buka sendalnya. Teungoh geusut silop, rupanya Allah geukheun, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Leubeh mulia sendalmu, leubeh mulia nyang yub tapak aki gata ngon aras nyan. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Kalau bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan pernah ada aras tersebut. Hana lôn peugah aras nyan Muhammad. Meunyoe meunan leubeh mulia gata, leubeh mulia yub tapak aki gata daripada aras. Gila aras nyan ngon tapak aki gata. Geuék ju Nabi ngon silop ateueh aras. Nyan duek mulia silop Nabi Muhammad. Pakon mulia? Karena Nabi mulia. Nyan, ulôn cinta lôn peugah bunoe, pakon geupeumulia uroe lahé Nabi, karena Nabi mulia. Silop Nabi nyan na tom neueu mi? Hana. Nyang na HP, buka Google, tuléh, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Silop Nabi, gambaran jih, teuneuk eu bak meuseujid keunan lagée pintoe geureubang meunan keunan. Lagée-lagée nyan meuseujid keunan meunan meutincu meunoe. Ya, agak jih bacut nyan. Nyan gamba silop Nabi Muhammad replika. Atau leubeh mangat neukalon, lakée meu'ah ureuëng syiek lôn tuan nyang na sôk tupi-tupi haji keunan, keunan nyang meutuléh gamba i wateuh nyan. Ladôm ijo, ladôm kuneng, i wateuh keunan sab, ya. Nyoe ateueh ulée nyoe. Nyan keuh gamba tapak silop Nabi Muhammad. Man peujeuet tapeuduek bak ulée Teungku, aras itu tempat yang tinggi. Maka pada manusia itu ada aras. Apa aras pada manusia? Ra'sun, kepala. Kepala itu tempat yang tinggi, maka peuduek teuk nyang gamba silop Nabi Muhammad ateueh ulée. Ya, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Hai meutulông ulée teuôt, ya meunan. Tapi karena muphom ngon aras tempat yang tinggi, makanya peuduek teuk, ya, bék lé neusôk-sôk, ya, lé neusôk, ya, tupi ka tuwoe, hana teupeu puta ka gamba hom, nyang keu silop Nabi Muhammad bak ulée droeneuh. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, trok bak silop Nabi Muhammad Allah geupeumulia. Alèh nyan peue lom Allah peumulia, meunyoe tapeugah malam nyoe jai that-that bu. Termasuk darah Nabi Allah peumulia. Pada satu hari Nabi berbekam, maka na sunat bekam. Peuteubiet darah lam badan. Uroe-uroe awai geubeukam, 40 uroe sigoe geuyue beukam. Keupeue geuyue beukam nyan? Bék keunong darah tinggi. Uroe nyoe penyebab stroke darah tinggi. Ureuëng ka keunong darah tinggi sampai peuriksa darah, sampai 300, 400, pam, berubah darah tinggi stroke. Ureuëng awai hana keunong darah tinggi, pakon geubeukam. Alèh nyan meunyoe ureuëng birém puntông jameun hana payah beukam, pakon? Karena buet awai yoh gohlom na geujak sikula jameun hana geujeuet gobnyan keu dokto, han jeuet gobnyan keu perawat, hana geumeukat, hana geuduek bak kantô, geujak u blang. U blang. Rupanya hikmah jak u blang rayeuk. Jameun teugeujak u blang Teungku, blang nyan agak meulueng na paya bacut lintah raya-raya that. Ikab lé lintah. Teuk geuwoe siap bup rhot lintah bak lipat teuôt ikab. Eunteuk abéh nyan leuhô geubeudôh geujak lom, teuk geuwoe ka dua boh lom ikab lé lintah. Raya-raya that lintah. Teuk taeu lintah rab meubulée lintah. Rupanya ikab lé lintah nyan ipeuteubiet darah kuto nyang na bak tanyoe. Maka hari ini ada terapi lintah. Meunyoe bak media na terapi lintah. Meunyoe keudeh Medan jak, ureuëng nyang ka sakét-sakét nyan, icok jarôm, icok bak rueng, ai teubiet darah, icok lintah ipeukab, theun ikab lé lintah. Ladôm bak muka theun nyan. Watée ka troe lintah, bup rhot lintah. Ladôm nyang sakét lam ulée, lam ulée geupeukab nyan. Geukreh, ikreh mandum ipeuteubiet darah, ipeukab lintah. Bup rhot lintah. Tatanyong, "Berapa, Bang?" "300 ribu." Ikab lé lintah 300 ribée Medan Lempap nyan. Itanyoe di Bireuen Puntong, ikab lintah lam paya jameun, pup rhot lintah, tatanyong, "Berapa?" "Isok lintah gratis, Bang, besok balik lagi." Beungoh ikab lé lintah seupôt, ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, taboh bakong macam cara, tasôk plastik, bék ikab teuh, ban tawoe sab eunteuk malam ikab lé jamok. Tapeugöt keuleumbu bék ikab lé jamok, taéh bak gasoe ikab lé pijét. Nyang pokok jih tanyoe darah teutap iteubiet. Man sabe-sabe iteubiet darah, pajan keunong darah tinggi. Tapeuriksa darah 70, 75, 70, 75. Maka teugeujak bak khauri blang geukheun tambah darah tiga kali nyoe. Payah tambah sabab darah cit ka han sép. Itanyoe uroe nyoe teuh tajak bak dokto sabe yue peukureueng darah, neudonor darah, Pak, neudonor darah. Darah droen 250 ie darah. Oh, patôt keu Pak Dokto, eunteuk kujak ukeue u likot Madrid. Jameun pane iék darah teuh lagée nyan. Buet tajak u blang ikab lé lintah pajan rupanya. Nyan, Nabi juga beubekam. Lé geubekam Nabi geucok darah Nabi geupasoe lam kaca. Nyang lagée nyoe. Óh lheueh geupasoe lam kaca, geuhôi sidroe ureuëng watée nyan, "Keunoe jak lé siat." "Ada apa ya Rasulullah?" "Tolong darah ini kau sembunyikan. Kasom darah nyoe bék na ureuëng kalon meusidroe pih." "Siap ya Rasulullah." Beuh, bék na ureuëng kalon. Gét, geucok ju darah nyan meugeubaplung-baplung tu. Watée geuneuk som lam tanoh tinggai, kadang na ureuëng kalon. Sebab di Arab beda ngon bak tanyoe, tanyoe 2 meter taplueng gadôh, pakon na paya, na sawét, na bak pisang. Di Arab 800 meter taplueng mantong deuh ikalon lé ureuëng. Pakon peungeuh ju meunan, hana bak kayée, adak na glé-glé pih hana that bak kayée meunan. Meunyoe na teuta sibak meunan bak kayée, hidup segan mati tak mau. Nyan ban di Arab. Maka gobnyan meugeubaplung-baplung teuk darah Nabi, ho kusom, ho kusom. Teungoh geubaplung-baplung tinggai gobnyan. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai lé ureuëng nyan, "Nyoe darah Nabi ka na bak lôn. Kiban cara beumeujampu ngon darah lôn?" Kiban cara? Payah jieb, geubeudôh ureuëng nyan geujieb. Meunyoe hana tapeulaku meunan cara sampoe eunteuk han leumeung jieb ie. Nyan keuh nyan politik nyan. Hana eu teungku carông meupolitik. Itanyoe watée teungku keuneuk bak politik, mek teungku-teungku keuneuk, ho cit kamoe jak. Teungku-teungku keu nyan urusan, peue cit urusan? Teungku-teungku neuseumeubeuet bak balée, kuseumeubeuet kah pih han kajak kaya lén ma keuh. Dumpu salah meunyoe kamoe teungku. Teungku ék keu caleg hanjeuet. Teungku beuhina, Abi Lam Pisang keuneuk ék keu gubernur. Bék, ilôn hana setuju Abi Lam Pisang. Ho geujak cit, lam bak pisang, geucroh-croh pisang keudroe. Aci bak ulama tapeuleueh sigoe. Ilôn malam nyoe ka lôn jak kampanye bék salah. Nyang keudeh ureuëng teuk nyan peugah. Ladôm watée ka musém kampanye nyan jak sa. Teungku, nyoe bék meuceukat-meuceukat masalah politik. Teungku hana meuceukat politik, jih tangan budok nyan jeuet. Kiban keuneuk bangai udeb tanyoe lé. Teuga ék teungku pih beungéh keu teungku lé. Aci meunyoe teungku mandum lam parlemen, teungku di anggota dewan, teungku-teungku mandum, teungku dayah, kok mantap. Bang mubuet sira teungku fa'ala. Nyan istilah zaman, na ureuëng sot fa'ala yaf'ilu. Tuop ladeh fa'lan, fahuwa fa'ilun, wa dzaka maf'ulun. If'il, if'il peue ta? Keureuja kan? Na ureuëng kheun la taf'il, bék kapeubuet. Na ureuëng dam. Nyoe sidroe teungku inan fa'ala, laén dai teupeue fa'ala. Teungku ka lapar toh ga fa'ala, fa'ala. Itu lewatnya fa'ala, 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 na woe deh teungku lah. Nyang keujeuet jih udeb tanyoe lam donya meunoe. Meunyoe tanyoe saleh, Allah geukirém peumimpin saleh nyoe. Tanyoe Aceh pakon han item gét peumimpin, tanyoe hana gét, masyarakat hana gét. Meunyoe masyarakat hana gét, jangan harap peumimpin gét. Jinoe uroe nyoe nyang aneh ureuëng, na ureuëng-ureuëng nyoe geuneuk caleg ukeue, uroe nyoe kan ka tabeunci awaknyan, takheun awaknyan saban cit, meupeubuet kalon kiban saban. Teuma nyan cit jih Teungku, Cina saboh geudong cit, ya. Meunyoe nyan neupeugah, peue jeuet ata nyang kana jih, Pak, kapah ata nyang kana, ma ata nyang kana jih golom teuntée, Pak. Pakon nyang golom geuék meuphon ka teucurigai. Satu contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Maka meunyoe tanyoe gét, Allah geukirém peumimpin gét. Aci Teungku beudôh sigoe malam nyoe, tabeudôh ramé-ramé teuh tajak u Blang Blahdeh, bak Tumin di Blang Blahdeh. Meuribée ureuëng bak Tumin, bak dayah Tumin. Ilôn na aneuk miet saboh bak dayah nyan, sabe lôn piôh keudeh bak dayah Tumin. Watée trok bak dayah Tumin sam, nyoe andai kata Tu mantong udeb, meusi ka ureuëng ka peunoh meuseujid, nyoe ka ubé meuseujid droeneuh raya meuseujid Tu. Ureuëng ka abéh peunoh mandum lam meuseujid keuneuk dong seumayang. Geutamong Tumin, plak geutamong Tumin, siap geutamong Tu. Lôn tanyong bak droeneuh, soe dong geuimum? Soe dong imum? Keucuali geuyue dong ureuëng laén lé Tu. Tapi meunyoe ék geudong Tu, ijeuet dong ureuëng laén. Ha. Teuntée Tu dong geuimum. Tajak bak dayah Abu Paya Pasi, meuribée ureuëng lam dayah. Watée keuneuk seumayang geujak Abu Paya Pasi ukeue, soe dong imum? Teutap Abu Paya Pa. Pakon ureuëng nyan jeuet keu imum? Karena dikalak ni ilikot ureuëng saleh-saleh, ureuëng beuet. Ilikot na nyang glah tujoh geuseumeubeuet, na nyang ka glah lapan geubeuet, na nyang ka glah sikureueng, na nyang ka abéh glah, nyang ka geuék teurak mantong inan. Karena ureuëng saleh-saleh likot nyang jeuet keu imum ureuëng saleh. Aci meusapat sabe-sabe paléh teuh ék mungken imum saleh geukirém Tuhan. Contoh nyang paleng toe tajak u laôt syedara meutuah. Taék bot pukat langga, saboh bot pukat langga 30 lot di dalam. Neuék ju 30 di dalam. Watée troh laôt ka lhée malam di laôt hana neuseumayang-seumayang, eungkot pih hana rôh, geumeusu sidroe ureuëng lam kawan nyan, "Hai, tanyoe hana teuseumayang ka lhée malam ka. Siuroe limong boh watée, meunyoe lhée malam 15 boh watée ka tinggai seumayang tanyoe. Taseumayang keudeh nyoe pih eungkot hana rôh, ya, ya, tueng seumayang, tueng jih seumayang, 30 tueng seumayang." Watée ka lheueh neutueng jih seumayang lam bot, ék mungken neuwoe u gampông neujak tueng Abu Paya Pasi jeuet keu imum. Neutelepon Abu Paya Pasi, "Abu, keunoe neujak that, nyoe hana meusoe imum di laôt." Han kan? Hana mungken Abu Paya Pasi geujak dong imum keudeh u laôt. Itanyoe lam bot 30, soe dong keu imum? Ka keuh sabe-sabe lam bot. Geumeusu ureuëng lam bot nyan, "Ho pawang! Eh, pawang, neudong ju droeneuh keu imum." Geuseuôt pawang, bék macam-macam, sipak lam ié keu kajak uma keuh. Ureuëng aja ka, ukeue bék kajak lé bak kèe. Kèe kayue dong imum, hana utak ka. Tayue dong keu peumimpin hana utak keuh. Tatulak lé ureuëng laén, "Kadong ju, kadong ju." Ha, lam hai, kèe luweue hana paih, kèe bajée hana paih. Ha, meunan. Itu meunak leukit-leukit inan. Geubeudôh sidroe ureuëng meugeudong taju geuh nyan. Watée geudong geuh nyan, Allahu Akbar. Nyan adak roh hana roh inan. Seumayang ju, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Teuh, "Assalamualaikum." Ha, kan? Meunan, "Assalamualaikum." Ikheun lé, geukheun lé Teungku Imum. Nyang Teungku Imum ju lé phon teumeunak. Kheun Teungku Imum, "Ma, geukatik, buka ju, kai beudah eungkot." Ha, kan? Teungku Imum phon teumeunak. Ma meunyoe Teungku Imum teumeunak, makmum teungoh seuôt. Idong Teungku Imum binoe minak na kutrom nan droe-droe lam ié bék keunan tu. Ilakée trom Teungku Imum. Pakon ureuëng lam bot hana gét, tapiléh peumimpin hana gét. Pakon tanyoe Aceh han geukirém peumimpin gét Tuhan, tanyoe hana gét. Ci meunyoe tanyoe saleh, peumimpin saleh kirém lé Allah. Takalon Brunei Darussalam sampoe uroe nyoe hantom pernah demo meusigoe Brunei Darussalam. Hasanul Bolkiah Teungku rata Jumat ijak rata meuseujid, hana ipeugah haji meuseujid teuh ijak. Sab ipiôh meuseujid nyoe Jumat meuseujid jih rata iwét-wét nyan ban Hasanul Bolkiah. Peumimpin tanyoe uroe raya hantom ijak meuseujid. Ya. Bék beuleurô Jumat, ék na gét. Igob inan keudroe gob watée tamong kantô, sab tamong kantô poh 8, 7.30 ka trok kantô, troh u kantô icok Quran, siteungoh jeuem baca Quran. I kantô gob. Siteungoh jeuem baca Quran. Setelah baca Quran, tutup Al-Quran, baru mereka pegang komputer. Nyan ban nanggroe gob, geupeutreun hidayah. Nanggroe geutanyoe lam meuseujid imeu'en HP ureuëng. Lheueh seumayang kopi kucok keudeh, tapi keu Yasin meudari bak Facebook keudroe, bak TikTok, lam meuseujid, lam pah bak tamé meuseujid, tantuk sigam nyan. Ék gét donya tanyoe. Ci neuseumiké mi meutuah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe keu ceurita bunoe. Rupanya di ureuëng nyan ka geubaplueng-baplueng darah Nabi. Siap meugeujép teuk, plak geujép darah Nabi, geucok plôk geuboh ju kan. Geugisa bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusöm darah nyan ka, ya Rasulullah?" Aman, aman. Na ureuëng kalon, meusidroe hana soe kalon. Pat neusöm, lam pruet lôn nyang sôk. Kiban neupeugah, lôn jieb. Keupeue neujieb? Seubab neupeugah lé droeneuh, "Ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Meunyoe meunan darah droeneuh ka meusapat ngon darah lôn, kiban lôn, ya Rasulullah?" Nyang keu lagée nyan. Kiban, ya Rasulullah, lagée nyan? Mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem lé Allah tuboh gata daripada apui nuraka. Jadi Nabi Muhammad trok bak darah geupeumulia. Droeneuh mi, darah lakoe ban woe teuk darah lakoe droeneuh ulak darah. Hu, ulak nyan bék neuajieb droeneuh. Bai pereksa dokto, rupanya darah lakoe droeneuh narkoba. Pereksa droeneuh, droeneuh pih keunong nyan cit peugah sabab darah lakoe bandua dalam penjara. Jadi ini kelebihan Nabi Muhammad, silop geupeumulia, darah geupeumulia, trok bak nan nyoe han mungken lé lôn cerita, tapi le that-that. Maka trok bak ayat lahé Nabi geupeumulia lé Allah, sampai trok geupeumulia uroe lahé Nabi. Maka hadirin yang berbahagia, talakée bak Allah, "Ya Allah, kalau Nabi kami Engkau muliakan, dubnan neupeumulia Nabi kamoe, ya Allah, dari ujong ôk sampai ujong gaki, beuneupeumulia kamoe malam nyoe nyang na nyang bak deungoe dakwah nyoe, ya Allah, kamoe nyoe umat Nabi Muhammad. Meunyoe Nabi lam syeuruga, beusapat kamoe ngon Nabi dalam syeuruga." Tanpa terasa, jeuem.